Peter nihna a lian 3, neu 1 pan 18. I mu kim a le simkhawm ni ei leh. Mu kim ta maw? Thulu pan. Topa hong pai ding thuciamna. Ka itte aw, hih ka hong laigelh a nih veina hi a, lungsim siangtak tawh thu na phawk kik theih nadingun a nih veina in ka hong gelh hi. Tanglai peka kamsang siangthote thugen kholhte le note lakah sawltakna a semte in Topa le Honpa thupiakte a hong gen sawn uh thute na phawk kik ding uh ka deih hi. A masa penin na theih ding uh panin hun nunung lam ciangin amau pumpi deihna zui-in a gamta mi pawlkhat hong om ding a, amaute in note hong zahpih bawlin amah a hong pai kik nading a thuciamna a bangci ahi hiam? I pu i pate zong si khinta uh a, leitung piancil a kipanin tu dong na khempeuh a kibang mahin om om lai hi, hong ci ding uh hi. Amaute in a kitheihmawh bawl uh thu in, tanglai pekin Pasian in ama kampauna tawh vantung le leitung na piangsak hi. Tui sung panin tui mah tawh leitung na piangsak a, tui tawh a piangsak leitung pen tui mah tawh na susia leuleu hi. Tu-in tua Pasian kampauna mah tawh mei tawh haltum dingin tu-in a om vantung le leitunga a kikoihcip te thu kikhenin kisuksiat hun ding bek ngakin a om ahi uh hi. Ahi zongin ka itte aw, na mangngilh loh ding uh ka deih thu in, Topa adingin ni khat le kum 1000 ni khat a kilamdan luatna om lo hi. Mi pawlkhatte ngaihsun bangin Topa in a kamciam a hong tungsak hak hi zenzen lo hi. Note khat bekin na thuak hak ding uh deih loin, na vekpi un na kisik ding uh deih ahih manin, na pai nai lohna pen note a hong khualna hi zaw hi. Ahi zongin theihkholh lohpi-in guta bangin Topa hong pai ding ni hong tung ding hi. Tua ni ciangin nakpi takin a kigingin vantungte maimangsakin, vantung nate mei-in kangtumin maimang ding a, leitung le a tunga om na khempeuh a mangthang ding hi. Hih nate khempeuh hih bangin kisuksiat mang khin ding ahih manin, note a bangci mi dingin kilawm cih limtakin na ngaihsun un. A siangtho nuntakna nei-in Pasian deihna bangin na gam ta unla, vantung le mei zah un, hanciam unla na ngak un. Eite in Pasian hong ciamsa thuman bekbek a kizat nading mun vanthakah leithak a ngak i hi hi. Tua ahih ciangin ka itte aw, hih ni ding ngakin na om laitakun Pasian muhna ah paubanna om het loin, amah tawh nuamtakin na omkhop theih nadingun hanciam un. I sanggampa Paul in Pasian piakpilna zangin note kiangah lai hong gelhnate sungah a gen mah bangin note khempeuh in hotkhiatna ngah theih nading uh hun hong piakna in Topa hong zekai ahihna thu na phawk un. Lai hong gelhna sungah a thugente tuate mah a gen nuam. Theih loh kicing loin pil Lai Siangtho sung thu a ut ut un a kawi hei uh hangin, te zong a man loin khial uh ahih manin siatna a tuak lawh uh hi. Tua ahih ciangin ka itte aw, hih thute theikhawl unla, ngeina man ukkhak loh nadingun na kidawm un. Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah na khangto semsem zaw un. Tuhun a kipanin a tawntungin amah in minthanna ngah paisuak ta hen. Amen. Hi na, tuni i Lai Siangtho pen thangah ziahziah, thangahna mate thalakna tam lua lo in ah, ahi zongin ah i nuntakna sungah a kisam mahmah le a theihhuai mahmah thu pawlkhat ahih manin ah, eite a dingin ah manpha mahmah hi. Hih tungtawn in ah tuni a i sim Lai Siangtho kammal tungtawn in ah eite in ah mate, aw, hih tungtawn in ah kei bang hong phawksak nuam hiam, bang sin ding om hiam, bang dan in ah kei ka lungsim kipuahpha ding ka hiam ci-in ah mate, ei le ei kisittel in ah Topa kammal lungngai khawm ding hi hang cih maw, kigen nuam hi hang ei. Hi in ah hih Peter nihna pen kua gelh hi ding hiam cih leh, Simon Peter mate, Peter in ah a lai gelh hi in ah, en, Thuciam Thak a tamzaw pen Paul in a gelh ahih ciangin a vekpi a Paul sak a papa hi. Hi in ah hih pen Peter laikhak hi in ah, Peter in ah kuate tungah a khak hiam cih leh, Khristian a suak masa mi tampite a dingin ah a khak hi in ah, thu um lo mite lakah, thu um lo mite a dingin ah a khak hi lo in ah, thu umsa mite hi napi in ah, ahi zongin ah, nam nih maw, hih lai munah nam nih kimu thei, upna nam nih, upna le sanna nam nih hih lai munah kimu thei in ah. Tua ahih manin ah, Pasian thu upna sungah ci ding hiam, mate, 16na bang na ci hiam cih leh, 16na zong mate, mi pawlkhat in Lai Siangtho sung thu a ut ut un a kawk het, a kawi hei mate, a kawi hei bang un ci maw. Hih Peter nihna a lian 3 i et ciangin zong mi pawlkhatte in ah upna paikhial ci ding hiam mate, a kitheihmawh bawl uh thu honkhat om ahih manin ah, tuate a dingin ah, tuate, tua bangin ah mate, hih Pasian thu umsa mite, a mite in ah lam a pial loh nangin ah limtakin ah a vaikhakna thu hi in ah, Peter in ah bang na gen hiam cih leh, hih lai munah khatna le nihna i sim ciangin zong, hih a laikhak pen mate, hih thu tawh kisai in ah a gen pen a khatveina bek hi lo in ah, telsak nuam mahmah ahih manin ah, nihvei bangin ah, nihvei tak laikhak in ah, phawksak kik nopna pen khatna le nihna i sim ciangin ah kimu thei in ah, ei zong i nuntakna sungah mate, i tate ahi zongin ah, i sanggam u le naute ahi zongin ah, i telsak nop thu pawlkhatte pen mate, tel kei kha leh ci-in ah, i hilh, i gen phapha pawlkhat om e maw. Tua mah bangin ah hih lai munah Pasian thu um mite, a nungzui mite in ah thu upna sungah a lam pial loh nangin ah, Peter in ah mate, limtakin ah a phawksak nop thute a gelhna kimu thei in ah, thumna panin ah i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, aw, thumna panin ah bang kimu hiam cih leh, hun nunung ciangin mi pawlkhat in ci maw, amau pumpi deihna zui-in a gamta mi pawlkhat hong om ding, lungsim kip lo mi pawlkhat in ah amau ut thu tawh amau in ah thu hilh in ah, tua bangin ah gamta ding hi. Tua ahih manin ah note in ah tuate sungah na kihel khak loh nadingun ah kidawm unla, limtakin ah pilvang un ci-in ah a vaikhakna hi in ah, tua bangin ah mite in ah, bang hangin ah tua bangin ah ngaihsun khial uh hiam cih leh, hun nunung ciangin ah mate, mi khempeuh in ah Jesu pen thei kim lo, a thei kim lo thei mate, a theisate zong nungtolh thei ahih manin ah, tua bangte, tua bang hun nunung ciangin ah eite in ah Pasian thu sungah kiptakin ah i om theih nangin ah, hih hun nunung ciangin ah mi pawlkhatte a gamtat zia mate, amaute in ah Pasian thu, Pasian i deihna bangin ah gamta nawn lo in ah lampial thei ahih manin ah, tuate tawh gentehna a genna hi in ah, tuate pen cih bang ci hiam cih leh, note hong zahpih bawl ding ci. Bang danin ah hong zahpih bawl ding hiam cih leh, Pasian pen Jesu Khrist in ah eite tungah kam hong ciam mate, kei pen ni khat ni ciang hong pai kik ding hing. Johan a lian 14 a neu 1na pan 3na sungah bang na ci hiam cih leh, a nungzuite kiangah, kei pen Pa kiangah pai dingin ah, Pa, note adingin ah om nading mun, note adingin ah kei a bawlkhol dingin ah paito ding ka hih manin ah, note pen na lunghimawh kei un, na ngak un ci-in ah Jesu in ah limtakin ah na vaikhak hi. Tua khit ciangin ah 18na, a neu 18na sungah zong bang na ci hiam cih leh, note a cimawh dingin ka hong nusia kei ding hi. Note kiangah ka hong pai kik ding hi ci mate. Note hong nusia lo ding. kei hong um mite, kei hong sang mite, kei hong nungzuite, ka nung hong zui mite pen ken hong nusia lo ding. Ken mun, ni khat ni ciangin ah, note adingin ah, note hong honkhia dingin ah, note hong sam dingin ah kei hong pai kik ding hing ci-in ah Jesu in ah a kamciamna kimu thei hi. Ciangin ah 27, 28na zong sim vet ning ei. Note tungah keima neih bangin lungnopna ka hong pia ding hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei unla zong lungkham kei un. Ka va paikhia dinga ahi zongin note kiangah ka hong pai kik ding hi. Ka cihna thu na za khin uh hi. Kei sangin a lianzaw Pa Pasian kiangah a va pai ding ka hih manin kei na hong it nak uh leh ama kiangah ka paina hangin na nuamzaw ding uh hi, ci. Jesu in ah a nungzuite kiangah a vaikhakna kammal hi in ah, tuni in ah ama nungzui eite adingin zong hih Pasian kammal pen nungta ahih manin ah ei ading zong hi pah hi. Jesu in ah a nungzuite kiangah a kamciam mah bangin ah ei zong hun khat teitei ciangin ah mate Pasian kiangah a pai ding mite hi in ah, eite upna pen tua bangin ah eite in ah um in ah sang in ah Jesu Khrist nung kizui. Ahi zongin ah hih hun nunung ciangin ah dena ka gen mate, amau pumpi deihna a zui mi pawlkhatte in, amau ut bangin ah a gamta mi pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh, hih Jesu Khrist i kamvaikhakna a zui mite, Pasian thu um mite pen bang hong ci uh hiam cih leh, hong zahpih bawl ding ci maw. Hong zahpih bawl ding in ah bang dan in ah zahpih bawl ding hiam cih leh, amah a hong pai kik nadingin a thuciamna a bang ci ahi hiam ci ding e maw. Tun bang hi leh ei sungah bang mate, nu pawlkhatte in thei ding ahi ve maw, kum 2000 lai in ah Jesu hong pai ding ci maw. Ahi hanga tu dong ciang pai lo kibang bang lel a ci zong om e maw. Hi in ah hih Pasian kammal tungtawn ah amau zong tua dan na hi kha ding ahi ve maw. Jesu, Pasian hong pai kik ding a cih pen bang dan ahi hiam? Tu dong ciang la hong pai lo, kibang bang hi lo maw, ci in ah mate, hih Pasian thu um mite lakah amaute in ah a zahpih bawlna kimu hi. I pu i pate zong si khin ta uh a, leitung piancil a kipanin tu dong na khempeuh a kibangin om om lai hi hong ci ding uh hi, ci e maw. I pu i pate zong si khin ta hi. Na khempeuh pen hih bangin ah om om lai hi mate. I mitmuhna tawh i ngaihsut cianga pen amau thugente pen na hi lua e maw. Man dekdek mate. Man dekdek ahi zongin ah Pasian kammal in ah bang ci hiam cih leh, dena i gen mah bangin ah Jesu Khrist in ah a nungzuite kiangah a vaikhak mah bangin ah Pasian kamciamte hun khat teitei ciangin ah ei nuntakna sungah Topa in ah hong tangtungsak taktak ding hi. Tua ahih manin ah hih amau pumpi deihna bangin ah zui in ah lam a pialsak mate, siaman lote nung i zuih khak loh ding. Dena ka gen mah bangin ah kum 2000 lai pekin ah Pasian hong pai ding a ci, tu dong ciang pai lo a ci cite in ah mate, tuni in ah lungngai ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah ama pai hun ding pen amah bekin thei hi ci hi. Hong pai ding a cih pen en i upmawh a i gen ahi ve maw. Pasian in ah kong pai ta ding ci-in ah ei kiangah hong hopih lah hi lopi mate. Tua ahih manin ah Pasian in ah ama hong pai ding hun pen amah bekin ah thei hi. Jesu na leng in ah Pasian in ah a sawl ding hun ahi zongin ah Pasian in ah hong pai kik ding hun pen mate, Jesu na leng in ah a man thei lo ahih manin ah Pa Pasian bekin ah thei hi. Tua ahih manin ah hih tungtawn in ah mate, bang kisam ka hi hiam, ka upna ah bangteng mate behlap ding ka hiam, bangteng kisinsak ah bangteng kipuahpha ding ka hiam ci-in ah hih Pasian kammal tungtawn in ah lungngai ding hi hang. Hih mi pawlkhatte in zong tua dan mah in ah, aw, kibangbang lai lel hi lo maw mate, hong piang nawn ken cei ci-in ah mite pen, mi lungsim pen buaisak in ah, amau upna bek hi lo, mite lungsim buaisak in ah amaute in ah tua bangin ah na gamta uh hi ci. Tua hi in ah a neu A neu 5na sungah zong, a neu 5na panin ah i sim ciangin zong bang kimu thei hiam cih leh, tua bangin ah siaman lo ci ding hiam mate, Pasian i a kamciam panin ah lam hong pialsak mi pawlkhatte in ah bang na ci lai uh hiam cih leh, amau kitheihmawhpih thu pawlkhat na om lai in ah, tua pen bang hiam cih leh, tanglai pekin Pasian in ama kampauna tawh vantung le leitung na piangsak hi cihte, cih thute pen tua mite in ah, mate, Pasian lam panin ah a pialkhia mite in ah tuate pen kitheihmawh bawl uh hi ci. A phawk loh dan in ah, mate, a theih loh dan in ah amaute in ah kitheihmawh bawl in ah om uh hi ci. Taktak cih leh pen Pasian kammal in ah a gen mah bangin ah Pasian in ah a kampauna tawh vantung le leitung a piangsak takpi hi a, tua khit ciangin ah tui sung panin tui mah tawh leitung na piangsak in ah, tui tawh a piangsak leitung pen tui mah tawh na susia leuleu hi ci. Tua pen koi lai munah kimu thei hiam cih leh Piancilna a lian 6-na sungah, mate, Noah nuntakna tungtawn in ah kimu thei in ah, Pasian thu a man loh ciangin ah mite in ah Pasian zahpih bawl in ah, a nungta Pasian theih nawn lo in ah, a nungta Pasian maipha zong nawn lo in ah a om ciangin ah Pasian in ah Noah nuntakna zang in ah mite, a mite pen Noah in ah, mate, Pasian thu gen napi in ah ahi zongin ah amaute in ah awlmawh lo in ah om ahih manin ah, tua tungtawn in ah Pasian in ah tua lai munah om, mate, Noah innkuan lo siah pen tui tawh a sawp siangna tua lai munah kimu thei hi. Pasian in ah tui tawh leitung piangsak hi napi in ah tui mah tawh tuate pen susia leuleu hi ci maw. Tu-in tua Pasian kampauna tawh mei tawh haltum dingin tu-in a om vantung le leitung a kikoih cing hi a, Pasian a um lo mite thu khenin, thu kikhenin a kisuksiat hun ding bek ngakin i om hi ci maw. Hi in ah Pasian in ah hun khat teitei ciangin ah amah a um lo mite pen thu hong khen ding. I mawhna hangin ah thu hong khen ding hi nawn lo a, mate, ei ZCA pawlpite bang i zakzaksa gupkhiatna thu hi in ah, Pasian in ah bang dan in ah thu hong khen ding hiam cih leh eite sep mawhna hang le eite pianpih mawhna hangin ah Topa in ah thu hong khen ding hi lo a, mate, amah um lo in ah amah a awlmawh lote Topa in ah thu hong khen ding ahihna tuni-in ah kigen nuam hi hang. Tua bangin ah thu hong khen ding hihna thute zong pen ci, tua mi pawlkhatte in ah Pasian a awlmawh lote in ah tua bang thute pen kitheihmawh bawl uh hi ci maw. Tua ahih manin ah eite zong i nuntakna sungah i lungngaih ding tua thute pen nisimin ah i lungngai mah hiam, mate, hun khat teitei ciangin ah amah a um lo mite Topa in ah thu khen ding. Kei e leh Pasian honpa ka sang khin mah hiam? Topa nung ka zui takpi mah hiam? Sikhamuanna ka nei mah hiam ci-in ah i nuntakna sungah kisittel in ah i lungngaih ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. 8-na pan i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh Pasian i hihna, mate, dena i gen mah bangin ah Pasian in ah ama nih pen a man bek thei, ama sep ding pen a man bek thei, en sep thei, en hih thei, ei tel thei om lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah bang na ci hiam cih leh 8-na ah Pasian ading ni khat le kum 1000, kum 1000 le ni khat a kilamdangna, a kilamdang luatna om lo hi. Mi pawlkhatte ngaihsut bangin Topa in a kamciamna a hong tungsak hak hi zenzen lo hi. Note khat beek in siatna na tuakkhak loh nading uh deih loin na vekpi un na kisik ding uh deih ahih manin hong pai nai lo, hong pai nai lohna pen note a hong khualna hi zaw hi ci hi. Amen. Ei mi ngaihsut zia tawh pen mate, Topa hong pai kha leh ci-in ah Topa hong pai ding ni pen en kiciangtan thei hi. Ahi zongin ah Topa in ah pen, Topa ngaihsutna pen ei mihingte ngaihsutna tawh kibang lo hi ci hi. Amen. Topa ngaihsutna pen ei mihing ngaihsutna tawh kibang lo. Tua khit ciangin ah Pasian in ah hih bangin ah a zekaina pen ci, nungkal in ah Bible study sungah i gensa mah bangin ah, Pasian in ah ei teng khempeuh pen ama kiangah i tun ding hong deih. Gupkhiatna thu sanga mate, amah honpa sangin ah eite khat zong i siat loh dingin ah Topa in ah eite hong deih ahih manin ah tua bangin ah a zekaina pen eite hong khualna hi zaw hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa zia pen ei tel thei hi lo hi. Tua khit ciangin ah bang na ci lai hiam cih leh Pasian pen ci maw, guta bangin ah Pasian hong pai ding ni pen, Pasian hong pai ding hun pen gutate in ah i inn khawng hong luh ding pen en theih khol lo hi ve hang maw. Theih khol lo, theih khol le pen kidal ding e maw. Kidal ding. Ahi zong a theihkhawl theih loh i hih manin, i theihkhawl theih loh mah bangin ah Topa hong pai ding ni pen ei theihkhawl theih om lo hi. Topa in ah ama hun sak ciangin ah, ama in ah lem a sak ciangin ah hong pai ding a, eite hong la ding ahih manin ah, tuni in ah i gen nop thu in ah, mate, Pasian hun le Pasian ni pen en ciangtan thei lo, Pasian bek in ah thei. Ahih manin ah eite in ah i sep theih, eite in ah i hih theih ahih leh eite pen a kigingsa in ah i om theih ding Topa in ah eite hong deih hi. Amen. Luka lian 12 a neu 40na sungah bang na ci hiam cih leh, tua mah bangin Mihing Tapa zong na ummawh loh hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong a kigingsa in om tawntung un ci hi. Amen. Eite zong kigingsa in ah i om ding. Bang dan a kiging ding? I silh i tente khawng ready sa om ding hi lo mate. USA Aussie leng ding dan a mate kiging khawl thei. Tua dan a kiging ding hi lo in ah, a cihnopna in ah i lungsim kongkhakte hong a, Jesu Khrist honpa a sang a mate. Aw, kei pen Topa mi, Pasian i hong tatsa mi hing ci in ah i lungsimte Pasian adingin ah kipia a, ama gumpa a sang a, eite in ah ready sa a i om ding Topa in ah eite hong deih hi cih maw. Tuni in ah kigen nuam hi hang. A kiging nai lo i om a leh zong kiging tek ni cih maw. Bang dan in ah kiging ding, kiging zia ding a thei lo khawng i om a leh zong, ya, siate kiangah zong kihawh thei hi, siate kiangah kidong thei hi, siate kiangah lai kikhak thei hi, siate in ah kiging zia dingte limtakin ah hong hilh ding hi cih zong kigen nuam hi hang. Hi in ah, tua khit ciangin ah Pasian in ah i nuntakna sungah den in ah, thumna pan sagihna ciang ci ding hiam maw, tua sungah i et ciangin ah hih kamsang man lote ahi zongin ah, mi pawlkhat in ah a up a san ziate, a man lohnate limtakin ah kigelh in ah, ahi zongin ah a umsa mite mate, Pasian in a tatkhiatsa mite, Pasian sungah a kipsa mite in ah i nuntak zia ding pen koi lai munah kigelh hiam cih leh, i gamtat zia dingte maw. 11na tung ta hang e, 11na pan i sim ciangin ah, upna sungah a bulkip mite in ah bang dan in ah nungta ding i hiam cih leh, note a bangci mi dingin kilawm cih limtakin na ngaihsun un ci. Eite pen bangci mi hi ding? Pasian in ah ama lim le mel bawlin, ama lim le mel tawh kisun in ah hong bawlsa a tate hi manin ah mate, Pasian bangin ah eite in ah i nuntak ding, i gamtat ding a kilawmte hi manin ah, tua bangin ah i ngaihsut theih ding maw. Kei pen Pasian i hong tatkhiatsa, Pasian i lim le mel tawh a kibangin ah hong bawlsa mi ka hih manin ah, kei pen tua bangin ah Pasian deih bangin ah a gamta dingin ah a kilawm hing ci-in ah eite in ah i nuntak ding Topa in ah hong deih hi. Tua khit ciangin ah a siangtho nuntakna nei-in Pasian deihna bangin na gamta un ci. A siangtho nuntakna nei ding mate, Pasian deih lohte i sep loh ding Topa in ah eite hong deih hi. Pasian deihna bangin ah i gamtat ding. Vantungte mei in kangtumin, vantung nate salua-in a tuimang ding hun Pasian ni hong tun baih theih nadingin na hih theih zah un hanciam unla ci. Hih lai munah bang gen nuam hiam cih leh, Ok. Luka lian 11 a neu 23na bang ci hiam cih leh, kei hong pawlpih loh peuhmah keima lang hi uh a, tuute hong kaihkhoppih loh peuhmah tuute a thehthang gawpte ahi uh hi ci. Hih Lai Siangtho kammal pen tukal sunga i sim Pasian kammal hi in ah, hih tungtawn in ah ka thangahna bang hiam cih leh hih lai munah mate, Pasian kammal in ah kei hong pawlpih loh peuhmah keima lang hi ci. Jesu Khrist tawh a kipawl lo peuhmah pen bang ci hiam cih leh keima lang. Tua ciangin ah tuute hong kaihkhoppih loh peuhmah tuute a thehthang gawpte ahi hi ci. Tua ahih manin ah ei Pasian thu umte i nuntakna sungah i tavuan pen bang hiam cih leh Pasian i tuute mate, Pasian i tuu i hih lam pen a phawksa mite in ah, Pasian i tuute pen eite in ah i kaihkhoppih ding Topa in ah eite tungah tavuan hong pia hi. Amen. Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah zong mate, note pen leimong dongah keima teci na pang un ci bangin ah Topa in ah a kammal hong vaikhak mah bangin ah hih lai munah zong Pasian in ah ka ni hong tun baih theih nadingin ah note in ah na hanciam un ci e maw. 13na ah, 12na ah, ka ni hong tun baih theih nadingin ah note in ah na hanciam un. Bang hang hiam cih leh dena i gensa mah bangin ah Pasian in ah eite khat zong mate i kisiat ding Topa in ah hong deih lo. Gupkhiatna thu a sang lo mi om a leh Topa in ah tuate pen gupkhiatna thu a san ding deih ahih manin ah Pasian pen hong pai nai lo, hong pai hak ahih manin ah Pasian i ni hong tun theih nangin ah eite in ah i sep theih bang om hiam cih leh eite in ah hanciam ding. Pasian mite, Pasian khephungah hong tun theih nangin ah eite in ah i hih theih zah tawh Pasian kammalte pulak in ah, gupkhiatna thute pulak in ah Pasian honpa hih lam pen mite kiangah i tangko theih dingin ah Topa in ah eite hong deih ahi hi. Amen. Mi khempeuh i mawhpuak hi. Khatvei ciangin ah en ngaihsun ding. Aw, Pasian nasemte bek, pastorte bek, evangelist a semte bek, mate, event a semte bek i tavuan hi ci dan ah ei khatvei ciangin ah kingaihsun thei hi. Ahi zongin ah Topa kammal in ah bang ci hiam cih leh ei teng khempeuh tavuan hi ci hi. Amen. Leimong dongah ama teci a pang dingin ah Topa in ah eite hong deih hi. Pasian kammal a tangtun theih nangin ah eite in ah Pasian i tuute hi, i mipihte ahi zongin ah Pasian thu um nai lote pen en a manlang in ah i kaihkhop theih ding Topa in ah tuni in ah mimal kim hopih ciat ta hen. Hi in ah tua khit ciangin ah 13na bang ci hiam cih leh eite pen Pasian thu umsa ei nuntakna sungah eite pen vanthak le leithak a ngakte hihna maw kigen in ah eite in Pasian hong ciamna thu khatvei ciangin ah Pasian thu sungah mate kidiah nawn lo in ah leitung nate khong tawh i buai ciangin ah i lungsimte kisia mang in ah bang ci hiam cih leh, aw, ei le ei mate tha kingah nawn lo. Ei le ei, kei pen kilawm nawn kei ngei. Tapa taimang dan in ah mate Pasian ta dingin ah kilawm nawn kei ngei. Mawhmaisak dingin ah kilawm nawn kei ngei ci-in ah kingaihsun thei kha in ah, i nuntakna sungah mate, hih i pumpi nuntakna a bei ciangin ah a bei ziau ding kisa kha e maw, thu um lote bangin ah a bei ziau ding kisa kha in ah i ut bangin ah gamta in ah i ut bangin ah, i pumpite deih bangin ah kigamta thei hi. Ahi zongin ah Pasian kammal in ah bang na ci hiam cih leh amah a um mite pen, eite pen leitung bekah hi lo, leitung bekah lametna Topa in ah hong guan hi lo in ah i kha nuntak nadingin zong Topa in ah lametna hong guante ahih manin ah bang ci hiam cih leh vanthak le leithak a ngakte hi hang. Amen. Vanthak le leithak a ngakte na hi uh hi a cih mah bangin ah tuni in ah i lametnate beisak lo ding hi hang. Topa mah lamen in ah eite nungta ding hi hang cih maw, tua kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah a thupi penpen paisuk ni in ah 15na panin ah 16na gen ziau ning in ah maw, tua sungah zong Pasian pen limtakin ah i ngak ding maw, Pasian pen i ngak theih ding. James a lian 5 a neu 8na sungah bang na ci hiam cih leh, note zong na lungduai un, Topa hong pai ding hun nai ta ahih manin ah na lungsim uh na thahatsak un ci maw. Tua khit ciangin ah neu 7na sungah, tua ahih ciangin sanggamte aw, Topa hong pai matengin lungduai takin om un ci maw. Hi in ah lokhote in zong a lo panun an a ngah theih nadingun lungduai takin khuapi guah le tuk guah a ngakna thu na thei un ci. I nuntakna sungah, ei tapidaw nuntakna sungah i geelnate, Jesu Khrist vangliatna tawh hong tangtung pahpah ding en sa kha e maw. Ahi zongin ah Topa in ah Pasian i ziate i ngakna sungah zong lungduai takin ah i ngak ding thu pawlkhat na om hi. Amen. Pasian vangliatna miracle ci ding hiam maw, Pasian vangliatna i muh pah hun zong om, ahi zongin ah i muh pah loh hun zong hong om thei hi. Tua hun ciangin zong Topa nasepna pen a khawl hi tuan lo a, Topa in ah eite adingin ah hong sepsaksak lai ahih manin ah eite in ah lungduai takin ah i ngak theih ding Topa in ah hong deih hi. I nuntakna sungah zong lungduai takin ah i ngak ding Topa in deih hi. Jesu mahmah zong a nuntakna sungah lungduai takin ah, leitungah nuntak lai inah mate lungduai takinah nungta inah lungduai takinah kalsuan inah lungduai takinah a nungzuite ahi zonginah a makaih mah banginah eite zong i nuntakna sungah Pasian zia le tongte i tel theih nanginah lungduai takinah i om ding Topa inah eite hong deih hi ci maw. Cianginah a tawpna ah 17 le 18na sungah i nuntakna sungah a kisam mahmah mate eite inah Pasian upna sungah a kipsa mite inah i nuntak zia ding pen bang dan a nungta ding hiam cih leh 17na sim masa ni inah, ngeina man zui lo mite khemna zui kha-in na bulkip panun na pukkhak loh nadingunah kidawm un ci. Kidawm ding i nuntakna sungah. Amen. I kidop ding hun pawlkhat, thu pawlkhat om hi. Pasian kiangah thu ngenngen, Lai Siangtho simsim napi inah ahi zonginah eite inah i kidop siam kei a leh Satan zong pen na vanglian veve ven maw, leitungah pen amah pen na vanglian veve. Ahih maninah eite khem ding pen aman baihsa lua. Satan inah khem nop, a khemkhemsa mite pen khem nopsa lua ahih ciangah a khem ding zong thadah ta e maw. Ahi zongah Pasian thu sungah a kip mahmahte khawng pen khem nuam zaw hi ci e maw. Tuate pen khauh mahmah ahih ciangah tuate khem leng pen Satan in pen nuamsa zaw e maw. Tua ahih ciangah Satan nung a zui haihaite pen khem nopsa lua ahih ciangah a tawpna khem nuam nawn lo e. Khem nuam nawn lo ahih ciangah tuate nuntakna sungah mate, Satan zia etna cih la thei lo, Pasian i zia le tong cih la thei lo om ci pe maw. Tua ahih maninah eite inah Pasian thu sungah kipinah om inah hih banginah a kidop ciat ding tuninah kigen nuam hi hang. Tua khit cianginah bang na ci hiam cih leh a tawpna thupi penpen hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah na khangto semsem zaw un ci. Amen. Eite i khanto semsem ding bang hong deih hiam cih leh hehpihna thu, Jesu Khrist i hehpihna thu le bangci Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah khangto semsem ding ci. Amen. Leitung thute ah khangto semsem ding ci lo hi. Amen. Leitung gualzawhnate khawngah khangto semsem ding a masa pen hi lo a, tuate ah zong i khanto ding hi mah hi. Amen. Ahi zonginah tuate sanginah Topa inah eite koi lai munah a khangto zaw dinginah Topa inah hong deih hiam cih leh Pasian thu theihna sungah eite a khangto semsem dinginah Topa inah eite hong deih hi. Amen. Tua ahih maninah a tawpna i gen nopinah hun nunung cianginah thu nam nih om ding, upna nam nih om ding. Mate, Topa na Topa uh na cih uh zong hong pai hak si e, hong tung nai lo, hong pai nawn lo ding hi inteh cih daninah mate, i upna khawng pen hong puksak thei, hong nawngkaisak thei mi pawlkhat om ding. Tuate nung khawng i zuikhak lo ding, i kidop ciat ding. Nambat nihna ah ei thu um mite ahih leh Pasian thu sungah khangto semsem a, ama thu sungah kip semsem inah amah tawh i kipawl theih ding Topa inah hong deih hi cih tua a tawpna ah a point nih tua teng gen nuam ing ei. A za ngai mimal kim Topa inah thupha hong piaksak ta hen. Worship team te hun pia ni ei leh. Halleluiah. Tuni Bible study tungtawnin ah Topan eite mate hong hopih ahih manin ah lungdamna ko masa hang. Inah i vekin ah mate phatna sungah lutkhawm ni. Dena Bible study sungah kigen mah bangin ah mate i nuntakna sungah i gelna bang, i ngaihsutna bang hong piang pah kha lo ding hi. Ahi zongin ah tua khempeuh tungah bang pulak ding hiam cih leh Jesu min mah lianpen hi ci ding hi hang. Amen. Amen. Damlohna, zawngkhalna mate, senpi lohna tuamtuam tua kha mah ni. Ahi zongin ah tua khempeuh tungah Jesu min mah lianpen hi ci ding hi hang. Amen. Tuni mate i Topa tawh i lungdamna zahzah in ah otna tawh pahtawi khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Amen. Halleluiah. Jesu min mah lianpen hi ci-in ah phat khawm ni. paubanna khat zong nei lo ding in ah, mi siangtho bangin ah. Topa teelna ngahte hi hang. Topa teelsa mite hi hang. A kiseh thei lo, a kilei zo lo. Oh! pahtawina khempeuh na mang kei ung ei. Na min hong kipahtawi ta hen Topa. Na min hong kiphat tawntung ta hen. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Oh. Kote hong it in. Na nuntakna piak zah dongin itna hong lak in. Hong honkhiapa aw, Jesu aw, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. Na min hong kiphat tawntung ta hen Topa. Amen. Oh, nangmah na lian hi Topa. Nangmah na ithuai bel hi Topa. Amen. Oh, saramaraki sarama, lungdam lua ung ei. Nangmah sisan hong buakkhia, na sisan hangin kote mawhna mai zo a, nangmah nong sihna hangin kote nuntakna thak ka ngah khin zo ta uh a. Amen. Oh, nangmah hong kizawnkhaalsakna in kote hauhna hong pia a. Oh, Topa, nangmah hong kisat liamna in a kote tua damna hong tun zo ta hi. Amen. Oh, tuni-in ah Topa, a liam a bai in, sunglam liamsa in a baisa in, oh, Topa, dam losa in hong pai khempeuhte, Jesu nangmah liam ah damna ngah ta hen. Itna zawngkhal kisa, taksa zawngkhal kisate, Jesu nangmah zawngkhalna in itna a hau mahmah, a hawmkhia ziahziah, a hehpih thei, ei thupha a sangte hong hisak ngiat ta in. Oh, Topa, ka sungtawng khong a maisak zawh loh kepna, oh, gute, oh, Topa, a hoih lonate om le tuni-in Jesu min tawh kisiansuah ta hi. Halleluiah. Hei, sara pa pa pa. Nuam ung Topa, tuni phatna biakpiaknate sungah nangmah nong ompihnate a thakin teci nong musak zel hi. Nong lawnnate nong ngahsak hi. Suahtakna lungdamnate a thakin nong tangsak hi. Oh, na min hong kiphat tawntung ta hen. Lungdam ung ka Gumpa Jesu ka masuan na hehpihna phatin lungdamna ko in ka vai khempeuh na khut sungah Jesu min tawh kong ki-ap hang ta me ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Halleluiah. A dang i gen mah in ah a nungah tutphah ngah lo tampi om mah in ah a mai hong neh unla maw taw, hi in a mai hong neh unla. Ei. Tun i neh khit ciangin ah, i gei-ate tutna awng tengin hehpihna tawh khut, tutphah awng lai leh na khut hong lam vo. Khat, nih, thum. Kua teng tutna awng lai i gei-ah, ai, hih mun thum bangah awng lai a mailam ah maw, a siate nong puak unla. Hih a mai gual nihna mi nih tu thei ding maw? Mi nih tu thei ding, tua ciangin ah hih lamah na lamsuak vo, na lamsuak vo, tua khut lamte. Hei, hih tengah a siate nang na puaksak mengmeng leu cin maw taw. En hih lampangah a mailam vive hi. Hong pai vo, hong pai vo. Hiah, hiah a mai penpen ah, gual nihna awng ei. No, a mai ut lo maw? Hiah nih tak awng lai, hong pai kim. Hong pai, hong pai, hong pai. Ei, hiah, a mai ah. Tangval ten kha kheukheu vo, a tutna dongah. Hiah a mai ah maw, gual nihna. Hiah a mai penpen ah zong tutna kigual beh thei lai hi ven. Tua tampi a na khat lai le tutna hong la un la maw. Tutphah nga kigual beh thei lai. Khat awng lai, kingah lai. A lem hia? Pai lawm. A kisap lai le hiah a mai penpen a tutna lai khat kigual thei lai maw? Senpi maw? Tutna nga lai khat kigual thei lai. Mi a dim luat a leh. Hih lamah zong, hih lamah zong awng lai ve, mate. Mi nih tu thei lai e hih lamah. Lungdam a ngei leh tua ciang ci ni. Kha lei sai. Nuam i sa hia guai? Worship sai suak ta hia? Topa lawhna na ngah hia? Na kha dam hia? Na lungsim na dam hia? Na pumpi a dam hia maw? Lawm aw, dam mel ngiat mah ciang na kici dih vo na giate khia. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Zingsang thungetnate ahi zongin ah, Bible study te ahi zongin, phatna biakpiaknate ahi zongin ah, Topa ompihna a thakin ah hong musak tecite a thakin ah hong ngahsak zel ahih manin i biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tunin a lungkia thanemsa na om leh ute naute, tua sa khawngin hong pai na om uh leh Topa kiangah i van ngik teng nga ding hi a. A suakta san ciah ding hi teh, a lungdam san ciah ding hi teh, a tha san zuan ding hi teh. Halleluiah. Bang hang hiam? Jesu eite tang dingin a nuntakna hong pia khin zo a, Jesu in a sisan hong bawk khin zo a, Jesu eite tang dingin kiliamsak khin zo a, Jesu in zawngkhalna khempeuh thuak khin zo ta hi. Tua khempeuh pen eite a ding hi. Halleluiah. Tua Topa pahtawi in khut bengin hong khawm ziahziah ni. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Nuam taktak ei, kei bang suahtak cih takah suakta ka hi ve. Na giate khat vei hopih lai sin, lawm aw, nang suahtak cih dan na suakta hia na kici sin ua. Na suahtak le khat le nih peuhmah na gen dih aw, na suahtakna. Amen, amen. Leitungah thupiang, na innkuan sungah thupiang, na sepna, na bawlna, nang mimal nuntakna ah na van gik tampi om ding hi. Topa kammal in, Topa mahmah in bang ci hiam? Topa tungah na van gik ngai in, amah in bang ci, hong huh ding hi. Amah in thuman mite kilingsak ngei lo ding hi ci. Halleluiah. Amen. Na van gik teng tawh ciah kik lo ding, na van gik teng hih munah Topa mai-ah, Topa khe phungah sungkhia inla, awngkhia lel inla, na khut khawng beng lel inla, sungkhia suk lecin vanzangsa ciah ding na hi ve. Amen. Leitung thute lungngaingai le hang kilunggim semsem. Jesu hong itna, i Bible study a bang ci, Topa hong itna, hong hehpihna thute, mate, i Topa Jesu Khrist thute pen na tel semsem nading uh. Halleluiah. Tua thu lungngai in tel semsem leng, leitung thute, leitung nate a kilungkham thei lo hi kei. Ahi zong tuate tungah gualzawhna hong pia i Topa hi. Praise the Lord. Halleluiah. Maitai lel sin aw. Ko bang tu laitakin ah, ka khua uh inn 900 val a kangtum dipdep kei hi a, i pawlpi mite zong hon khat om in cin ah, ko veng tek cih danin ah, mate hin video a kipostna te a kizong kei in, pawlkhat bang zong in mu lo, bang hang kangtum ahih ciang zong in mu lo, ko inn koi lam kim teng hi ding hiam kici kei cih khawng hi in ah, ahi zongin tuate tungah i Topa lianzaw lai hi. Halleluiah. Praise the Lord. Bang cih cih kitheina lo, Topa phat photphot tua nate maw. Paul in a bang ci, leitung nate kip kei ve aw. A kip ding leitungah khuapi om kei ve aw ci lel ahi ve. Tuate ciah i upna pen thupi cih takah thupi ahi ve. Jesu hong itna tel semsem le a kilungkham lo, a kilunggim lo, a kipatau lo hi kei mah ve aw. Ahi zong tuate tua gualzawhna, aw Topa nang deih bang hi hong cisak thei hi ve aw. Halleluiah. Amen. Khatvei awng in Topa pahtawi ziahziah lai dih ni. Wow! Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Nakpi takin ah nuam hang. Khai, guai tuni ei teng bek hi lo in ah Topa in ah a nasemte, a hun simin hong puak dennate lakah tuni siapa tawh hun nuam ngahkhawm kha kik ahih man nakpi takin ah Topa min phat hang. Tuni siapa hong dingto hen la, khut beng a tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Amen. I vekpi in i khutte zan in ah siapa thupha puak in ah mate. A siapa nong na khut hong zan inla, ko thupha hong pia inla, ko zong thupha hong pai in ah Pasian mipa aw thupha ngah ta in cin thupha pia ziahziah ni. Khat, nih, thum. Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Lungdam mahmah ei. Topa in a siapa a zi a ta, a pawlpi, a innkuan, a khuasung tuisung thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam ei sia. Tu-in ah eite sung lak panin ah mipi lak panin khatvei kong kikhopna hi, kong kihelkhakna hi a ci om leh hehpihna tawh nong din nading un ah Jesu min tawh hong muak ung ei. Khatvei kikhopnate ding ziahziah, ka laisai khut beng a tawh muak dih ni ei. A nung panpan ni aw. I monu thak zong ding ve. Ding ciang maw. Kei ka min pen Siamte. Na min Siamte, na khua pen? Lingthuk. Lingthuk maw. Aw, Malaysia koi teng om na hia leh? Silipi Taling. Silipi Taling maw. Nong tun zawh sawt na hia? Kum 2. Kum 2 pha ta, nungak lai maw, nupi khin maw? Nungak lai. Nungak lai, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni kikhopna nuam na sa hia leh? Nuam mah. A suakta ngiat. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang ei, a zom ah. ကျွန်တော်နာမည်က မောင်ချမ်းကျင့်လို့ခေါ်ပါတယ်လို့။ ရန်ကုန်ကနေပဲလာတာဖြစ်ပါတယ်လို့။ အခုလက်ရှိမှာတော့ ပန်ဒါအင်းမှာနေပါတယ်လို့။ ပန်ဒါ ah, ina, nudim pen ama dim pan a nuno mate. A nuno hi na, zani zong thungetna hong kihel ei maw. Ina, Topan thupha hong piaksak hen aw. Nakpi takin ah lungdam hang ei. A zom ah. ကျွန်တော်နာမည်ကတော့ ကင်လျန်ထန်လို့ခေါ်ပါတယ်။ ရန်ကုန်ရွှေပြည်သာကနေလာတာ။ ဦးညောင်တို့အိမ်မှာ Siamah Man i a nau hi a, ka nute uh nau hi. A pasal maw hi na, ka pano uh suak ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. A zom ah. Kei Mang Sian Lian hi ngei. Mang Sian Lian. Mang Lian maw. Mang Lian. Yangon pan Mang pai. Yangon pan Khamkhua pen Tuimui. Tuimui. Tua pan hi ngei. Zani zong thungetna hong kihel ciang mate na. Nakpi takin ah lungdam ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. A zom ah. Kigensak ni maw taw. Kei min pen Ngai Sian Huai. Ngai Sian Huai. Singapore pan. Singapore pan. Tulaitak omna pen Balakong ah. Balakong ah om maw. Tulaitak omna Balakong, Singapore pan hi na. Amah pen nungak nawn lo hi. Hi na. Nungak lai ci leng dal mun hi nak heh lo di ven na te. Topan thupha hong piaksak hen aw. Amen. Nakpi tak lungdam hang ei, a zom ah. Kei ka min Cingnu, ka khua Lingthuk. Cingnu, na khua Lingthuk maw? Nungak lai maw? Nungak nawn lo, ta thum nei. Moisuah lua hi zen ahi ve. Thupha sangte pen tua ci hi ve aw. Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hang ei. Tuni a mi thak hong kikhawm khempeuh om lai hi. Na min na khua mate na omnate hehpihna tawh hong kigen aw le. Kei ka min Mangnu, ka khua Mualbem. Na min Mangnu maw? Na khua pen? Mualbem. Mualbem. Aw. In koi ah om na hia le Malaysia? Pandan Padana maw? Pudu. Aw, pute kiangah maw? Pudu. Lungdam hang ei le, Topan thupha hong piaksak ta hen, a tanu. Tuni a hong kikhawm thak khempeuh pen khatvei nong sikna ahih hangin ah, tuni a kipan nang pen inntek hi ta mawk mai ve. Tuate ciangin nitak khong ciang, mi nang hopih ding bek hi lo, nang mi na hopih ding, na len ding, thupha khawng na pai ziahziah pah ding, lam ziahziah pah ding. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak hen aw, nakpi takin ah nuam hang. Khaiguai, tuni kong et tak ciangin hoih thei lo mahmah uh teh. Na giate khia lawmtu, na puansilh tawh na makeup tawh hong kilawm si cia khatvei na kici sin uh. Nupa tawh, nupate a tukhawmte zong ka zi nak hoih lo mahmah teh, ka pasal hoih lo mahmah teh na kici lai vong. Tua ciangin ah, nupa thakte Dalmunte nupa hong ding sin ua le khutbetna tawh lungdampihna ka lai sai kilawm mahmah uh ci. Topan thupha hong piaksak hen, nakpi takin ah nuam hang. Tua ciangin ah, Khainote nupa. Khutbetna tawh muak leuleu ka lai sai. Kilawm thei lua, tukhawm setset pah, thupi thei lua hi mawk nai ve ua. Nakpi takin ah lungdam, na tu kik vo le. Tulaitak bel lawmte huih nangawn a thawlsak nuam lo hi kei inah. Dalmun Mang lai post ke nuam mahmah hi, hi mawk ahi ve. Zi neih pen nuam mahmah hi, no zong nei un aw ci. A silh ngei loh puan khawng silh khai cia cihna hi maw. Letsong khaw tuamtuam na ngah khai cianga. Khainu a zong damdam in ang pai lai lo dia. Ina, nakpi takin ah lungdampih mahmah hang. Tua bek hi lo, a nupa thak a kitengteng zong om, tu kal zong Sianmungte nupa sung pan a Topa in ah tano mel hoih mahmah khat hong pia leuleu. Halleluiah. Thupha hong pia in ah hong tung khansak, hong phei khansak, hong puak, a mite a thakin a lang puak, nupa la tam nate a thakin a kibehlap to. Lawmte pen pate ni ma a ngim uh hi na ngah lian in maw. Kibehlap in cin. Ina, tua khatvei Topa hong piak thuphate a lungdam kohna in Topa tung khutbetna pia ziahziah lai dih ni guai. A lai sai. Amen, amen. Nuamsa lua hang ei. Nakpi takin ah lungdam hang. Tua ciangin ah, a deng ciangin ah siapan zong gen khak leh hi in cin. Nungkal in ah i kidon sumte mate hi in ah, galtaite huh nading pen bangzah kingah in ah, i um a le, i theina hi a kingah zah. Gen ning aw hin. A sumtang in ah, 100 hong kibehlap in ah, 4137 ngah hang ei. 4137 ngah in ah, tua pen kua tungah kikhak hiam cih leh, ZYA mate, Kawlpi ah ZYA a centre-te kiangah, video sungah, mentapa video sungah ci bang video ai tam. Ina Cingno le Thangno masa pen a mentapa mate Cin Lian Thang a cih pen U Khup Boih. Ka pa min bang hi zezen ai ve tua pen maw. U Khup Boih tungah kikhak in ah, tua pen Kawlgam sum in ah 870 in Nu Cing Sen in hong khaksak in ah a khak man hong la lo maw. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua hi in ah, cash in ah bangzah pha hiam cih leh ciat teng 30 le 599,000 pha ei, khut beng ziahziah nei guai. Teng 35,990 hi in ah, amau, tulaitak VPN khawng a hoih lohna kikhak zelna lai maw, hoih lohna hangin ah report pen kong zekai khak uh leh hong na telsiam un la, tua tak ciangin ah a thakin ah hong bawl pha ding hi ung ci-in ah, amau min mah tawh, kipawlna min mah tawh tua sum teng kikhak hi ni cih tua gen nuam hang. A piakhia mate hi, neih val lam val hi lo a, i sanggam a haksate, i innkuanpih, i u i nau, i mipihte mate hi in ah, an nek tui dawn ding khatpeuh a noptuam lecin i piakkhiatnate khempeuh Topa in ah a zah tampi in hong thukhen la, nang le na innkuan gilkial dangtak in ah galtai lo in ah mate, dipkua patau in om loh nading Topan thupha hong hisak ngiat ta hen. A zang kha, a ne kha, a dawn kha, a kipiakkhakna munte mahmah Topan thupha hong suaksak in ah, ama hehpihna phatna hong hisak ngiat ta hen. Nakpi takin ah lungdam hang. Tu in ah a ban in ah pai ni in ah, naupangte a sente ni a. Sempi mate kah liang ngak maw. Khai le naupangte khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni in, a ban a ban in ah hunte mate a muak khawm to suak hi ni. Hello. Late nambat 84, tang 4-na. Nangmah inn sungah leng in, nangmah phatna mi ngen mi khempeuh mi ahi uh hi. Thungen ni ei le maw naupangte. Ina hehpihna tawh kidim a ka nuntakna hong nei kim ka biak uh Topa Pasian, tuni na thawhkik ni zing hun nuamtak nong ngahsak man na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Ka lungsim ka pumpi bek uh hi lo Topa, nangmah in tuni in a tate Topa Pasian naupangte nuntakna sungah thupha nong pia a, nangmah in Topa ka lungsim ka pumpi ka kha ka nuntakna uh tawh nangmah hong pahtawi thei in, nangmah hong phat thei in thupha nong piak manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. A lungsim uh le a pumpi uh a pil a cimna hong khangsak inla, nangmah tawh kizom khawm tate hong hisak in. A tuntunna vuah Topa nangmah mizatna tate hong hisak ta in. Hong pattahsak sia siamahte zong thupha hong piaksak inla, amaute mahmah nuntakna sungah a zak uh thute bangin a nungta na tate hong hisak in. Topa nangma hoihna tawh a kizui, nangma lampi a tawnden tate hong hisak in. Nu le pate mahmah in zong pattah a siamna tate nong hihsak ding Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni in Topa Pasian na tate adingin nangma maipha zongin Jesu Khazih min suangin thupha pian thu kong ngetsak uh nungta kong biak uh vanglian Topa Pasian aw. Pasian min phatna nei. I khangnote khutbetna pia ni ei. Mailam ah khangno tampi tak om lai ahih manin ah mate, hanciam ding hi hang. Amen. Ina group te sungah zong hong kikhai ina, a diakin ah ni li ni a biakpiak hun man khit teh khangno om thei tengin kisin zel ahih manin ah tua zong khangno kikhawm thei peuhmah i kihel ding cih tua kizasak nuam hang. Piakkhiatna pai ni ina, hong kaikhopsak dingte mai-ah pai hen la, phatna la a sa ding Mawinu le lawmte zong mate, a mai-ah nong kiging pah ding uh Jesu min tawh a kisam hi hang. Lai Siangtho sungah i et ciangin ah naupangno pa in a neih sunsun anlum le ngasa Jesu khut sungah a ap ciangin ah Jesu in pungsak thei pan hi. Tua ahih manin ah Topa tungah i apte bek Topa in pungsak thei hi. Amen. I neihsa thuphate Topa hong piak cidamnate ahi zongin ah Topa hangin ah i ngah thupha khempeuh gawmkhawm in ah mate, apna nei ding hi hang. Tuni pulpit Pa Khing Tong Zem, a tanu Lia Cing Sian Muan, Muannu, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ina mailam ah zong birthday paak pia nuamte, nupi makaite tungah kiho thei ina kipia thei hi. Ei ken a bubai lak nop leh mate, mi khat 200 le a nungah om in cin. 250 maw. Ina midang tawh kipawl nop leh mi khat ciangin ah 50 cih bangin ah nupi makaite nong gel ahih manin ah a pia nuam peuh Pa Khing, Topa in damna hong piak birthday ahi zongin ah mate, i khasumte khang ahi zongin ah, i zate khang ahi zong mate, tua bangin ah Topa tung lungdam kohna nei nuamte Pa Khing tawh zong kipia thei hi cih tua kitheisak nuam hang ei leh. Piakkhiat ding khempeuh i khut sungah hum in ah apna nei khawm ni. Kote hong nusia ngei lo, itna sang pen tawh hong it, kote kong piak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni na tate nangmah biakpiakna lui khawm in ah hong pai mimal kim in Topa, ka lungsim ka pumpi bek hi lo in ah, ka sepna ka bawlna uh panin ah ka ngah uh nong piak thupha sum le paite tu-in ah khenkhia ding ka hih manin ah Topa, nangman na tate hong khenkhiat sawma khatte, mission sumte le Khazih aituam talente hi zongin ah, citpiakna hi zongin ah, anpalte, khut antang phamte a kipanin ah Topa, piakkhiatna kimah nangman thupha om ahih lam hong phawksak inla, na tate i sepna bawlnate zong Topa thupha hong omsak ngiat ta in. Na kammal om mah bangin ah na van kongkhakte hong in ah, kote adingin a hoih thuphate na tate ading pia inla, ka leitang uh hi Topa, ka nuntakna uh, ka pumpi mahmah hong hoihsak ngiat ta in. Ka sep ka bawlna uh ah Topa, nget bang ahi, kauphe bang hi hong neksak thei natna gilote hi zongin ah, guta buluhte, damiahte khut sungah ka sum ka paite uh tung het lo a, nangman nong kepbitsak nadingin nangma tungah kong ngen ngiat uh hi. Ka sepna ka bawlna uh pan ka ngah sumte uh khang in ah, pung in ah zekcing ngiat ta hen. Damlo na tate om khak leh zong Topa hong damsak inla, nangma maipha ka muhna hong hisak ngiat ta in. Ka ma hong vangsak inla, ka sepna ka bawlna uh ah daupaina, lawhcinna teng piaksak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Tuni pulpit siangtho Pa Khing tawh etlawm taka hong zem na tanu Lia Cing Sian Muan, nangman thupha hong piaksak inla, a nuntakna sungah a lunggulhnate hong dim in ah, paak bangin ah, hing in ah, nosuah in ah etlawm nuntakna hong hisak ngiat ta in. Tuni piakkhiatna kim hong lui na tate mimal kimin thupha ngahsak in ci-in, Jesu min suangin na khut kuak mun sung apin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Inn tung lamah zong mate, mi om ahih manin ah mangngilh kei ni. Halleluiah. Pasian hih ciang tonpih Topa minthanna ngah ta hen. Tua phatna kong sak ding uh pen a hun om lai cih hiah ka nau tangel tawh maw, hong phatna nei nung ei. Topa minthanna ta hen. Mangpu le a sanggamte la siam ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mangpu na sanggamte hong tun a sawt hia? Sawt nai kei mate. Aw, kal khat khawng i pan maw? Topa'n naute thupha hong piaksak ta hen. Biakinn sungah Topa phatna la sasa in ah, a nosuak sitset Mangpu mah bang, a upa mah bang, a nosuak sitset in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai guai, Israel mite in ah ni khat in ah thumvei ci taktakin Syria pan, Babylon pan, Egypt pan, Jerusalem lam nga in thumvei ta thu ngen uh hi. Halleluiah. Tu laitak i gamah biakpiakna hoihtak kibawl thei loin, tuni in ah i sanggam u le naute a dingin ah Shalom to Zogam kong ci ding a, Shalom ci-in ah ngaih mang nong dawng ding uh a, Shalom to Myanmar i ci ding a, Shalom ci-in ah ngaih mang man hehpih takin hong dawng vo maw? Bang hiam cih leh, hih bangin haksatna thuakna sungah Topa daihna bekin ah lungmuan khamuanna hong pia zo ding hi. Tua ahih manin ah i vekpi in khut lamto zizia ni leh. Shalom to Zogam. Shalom to Myanmar. Shalom to Zogam. Shalom to Myanmar. I vekpi in khatvei Shalom. A ngai zaw lai in Shalom. A ngai mahmah in Shalom. High five kipia in Shalom nopna nang le na innkuan sungah hong tung ta hen, kici ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Sum le pai le kham le ngunte hang ahi lo, Topa kiang bek pan hong pai tua nopna Topa in na innkuan sung tungsak ta hen. Lungmuang takin hong ihmutsak ta hen. Mangpha lawhsapna, zingpha lawhcinna ci-in ah i pupi khanlawhna Pu Doctor Pum Za Thang in lai ngatin, tuzan na mang a siat leh zong na zing Topa in hong phasak ta hen. Pasian kammal tawh kisiansuah in, Topa min tawh biakpiakna i lui khit tak ciangin ah ei a ding pen thupha hi ngiat hi. Halleluiah. Thusia lasia khempeuh a hoih lam hong hoihsak thei Pasian a neite hi ngiat hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. In ah den a sia deuh in hong pulak in ah, nung in ah May Day in ah, May ni 1 ni in ah futsal court ah khukdin in i gam a ding thu ngen in, tua ni a i sum ngah khempeuh i piak theih bangbang in ah khatvei khak khin hang a, tua khit tak ciang nung kha, tu kha, kha thak in, June kha thak in ah sumpi dong hang a, maw taw, hi na den a pulak on a om mah bangin ah, Topa'n thupha hong pia in ah khatvei khak thei leuleu hang a, tu zingsang i Lai Siangtho sim, i Lai Siangtho sim ci ni in ah, Late sungah maw taw, Late 41 tang 1na sungah, mi genthei a khualte pen thupha ngah mi ahi hi. Amaute haksat hun tak ciang Pasian in amaute honkhia ding ci ngiat hi. Halleluiah. Tunin mi genthei a khualte man a thupha ngahte hi hang. Halleluiah. Tunin na nuntakna, na innkuan sung, na bangkua sungah nang pen mi genthei dongtuakte a khual thei na hih leh na hauh manin thupha ngah ci lo in Lai Siangtho sung in ah mi genthei, mi haksate a khualte pen thupha ngah ci ngiat hi. Halleluiah. Tuni in ah i tu i tate khangah Topa Pasian mi genthei a khualte hong khangkhiasak ta hen. Tukal sungah ka thangah mahmah khat hong share pak nuam ing, zani thungetna zong share ing in ah, Joyce Meyer, Joyce Meyer, bang, Joyce Meyer thei ang maw taw. Pasian thugen siam, USA te speaker khat ahi. Zimbabwe a kici Africa gamah an sekyungpi khat lam uh in ah, tua sekyung tungtawn bang sem nuam uh hiam cih leh, ni khat in ah naupang 50,000 an a vak zawh nading un ah, an bawlna ngiat sekyung bawl in ah, a peisa hong post khia in ah, tha ngah lua ka hih man ka mai dei a ko ing in ah, naupang khat in ah, ni khat in ah an nih vei ne in, pilna siamna a sin ding pen kua mi kua sa, mi vom mi kang hi ta leh, Asia mi hi ta leh, Zomi hi ta leh, Kawl mi hi ta leh, kilawm hi cih pen a diak i diak in ah, human right te gen zel mah bangin ah, tuni in ah, a diakdiak in i pawlpi a dingin ah upna tawh i la ngiat hi. Halleluiah. Mi gentheite i khualna hang i tu i tate khangah Joyce Meyer bangin ah mi genthei a khual, a tultul, a tente a vak zo tu le tate Topa'n piangsak ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziazia ni. Halleluiah, halleluiah. A diakdiakin khamtung gamah, tu laitak khamtung gamah naupang 10,000 zong om lo ding hi ve. Aman Zimbabwe ah sekyung khat tungtawn in ah naupang 50,000. Gam nihna, gam thumna Topa'n i tun tak ciang i tu i tate khangah, tu in ah haksa mahmah kialpi ei kiangah zong khat vei a tung hi a, nasep nei lo tampi tak om hang a, tuate lakah kial tung phial ta leh, khaici i tuhnate Topa'n hong guaksuaksak kei ta hen. Tua ahih manin ah tun kha thak hong om leuleu kha ding ahih manin tua bek tawh hoih lo ding, pha zo lo ding ahih manin na kiging lai un. Mi gentheite ading i piakkhiatnate Topa'n hong guaksuaksak lo ding. Halleluiah. Tua hi ta ciang nasep pawlpi mi pen Sia David in a 1000 val ta hang ci ve. Halleluiah. Tam in pangkhawm leng mah na kisem zo hi. Amen. Ki-it diamdiam leng mah nuam a, ki-et gualgual sang ki-it diamdiam leng mah nuam hi. Halleluiah. Na kiangate na kiu tawh khawng phei la ki-it leng mah nuam ve aw lawm na ci sin a. Halleluiah, halleluiah, na kiangate na ci o. Hei, ki-it leng mah nuam ahi ve. Leitung a maw kisuak ta hi ve. Ki-it leng mah nuam hi. Halleluiah. Tua ta ciang Topa'n hong sinsinsak ta hi ve. Dongtuakte, mi gentheite khual ngiat ding. Halleluiah. Nasep nei peuhmah in ah, pawlpi member 1000 lakah nasep nei pen 200 a tawm pen pha ding hi ve maw. Tua ta ciang 200 in ah a tawm penpen koi khat vei lai kithawi lai ding ci in ah 50 ta kiging hi leng bangzah kingah ding? Nga na li ta se. Ten cia siam thei mahmah uh ci. 10000 kingah ding hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin na kiging lai un. A hangin ah ko innkuan 10, 50 tawh huh nuam ahih ciang koi teng khak peuhmah ding mate. Kua pia ding? Lawmte cih dan leh cillum gil sungah mate, beli tang khat khawng pek a lei zaw lei ding ahi takte. A yang kei teng kipawlkhawm leng Topa in nasepna thupha hong pia ding. Halleluiah. I minam sungah, i gam sungah ki-it diamdiamna a tam semsem le itna i promote semsem le daihna hong om hi ziau hi. Halleluiah. Itna promote ding, itna promote ding, a gentheite tung pan pan ding. Halleluiah. Pek 10 a neiten hamu tawh pan ding. 100 a neiten pek khat tawh cih dan a, 1000 a neiten pek nih, pek thum, pek nga tawh pan. Nasep neiten koi maw tukha a ding, gentheite a ding 50 bekbek. Sia Lian Bawn 50 bek khak ding hi leh hong zumhuai pian e, kuamah tua zong kipulak ngam lo ding. A yang nasep nei mi 200 in ah 50 a theh khawm hi lehang 10000 hi mawk. I nasep theihna tangza hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i tu i tate a dingin ah khaici tuh ni ci-in ah hong zawn lai ing. Tuni bel hi pah ken te mate na lau kei un. Kiging khol ding. Kal khat in 10 ta bang na khol kiaukiau lecin zong maw, ahih kei pek nga ta bang na khol lecin kha khat in ah 50 cing ding ahih manin ah tua tawh na khat ding hi hang. Khai leh pawlpi sanna, member sanna nei pak nin maw taw. Ina hiah khai mate. Ko Tuangno, Tuangno nang zong ding pak sin aw, Korea pan hi ve aw mah. Bang hiam cih pawlpi ah thupha muak ziahziah ding. Halleluiah. Leita khut beng na beng ziahziah vo. Nu Vung Boihte, tua khit tak ciangin ah, tanau hi in ah, tua ciangin ah i monu mate. Khaino i lawmnu, kua i ta? San Cing i, a kua? A sanggampa hi. Korea sang kai in ah. Ina khangno tampi tak om hi tak ciang a maw. Hi na sang naupang cih pen bel upna tawh la ngiat hi hang. Halleluiah. Hi na khangmawi mi meng mate. Nu le pate om lo hi tak ciang a nam nu mo kha ding ngiat in ah Korea pan in ah hong kithawi ngiat in ah sangkahna pan maw. Nakpi takin angtang hi hang. Hi na koi leh min nungsam zatzat pian ning in ah maw taw, a mai-ah kahto sak un la. Dim Khan Mung, Mungpi, tuni a pawlpi thak i san ding, member thak i san dingte. Amah pen Vangteh, Vangteh pan hi. Vangteh Tuiphum pan. Ning Sian Mang. Amah pen Mualbem Tuiphum pawlpi pan. Tua khit tak ciangin ah Pau Thawn Thang, Tedim Laipian pan. Tua khit tak ciangin ah Tang Sian Muan Sang, Valvum ZBCM pan. Tua khit tak ciang Tang Mang Sian Lian, Tuimui BAG pan. Tua khit tak ciangin ah Pa Gin Lian Thang, Tuimui Miracle Christian Center. I mission siamah, siamah Mante pawlpi pan hi. Khut beng na pia ziahziah ni guai. Tua ciangin ah a innkuante i om le maw. Pau Khan Sing a nau. Mang Sian Lian i nau maw. Tang Pau Khan Sing, tua khit tak ciangin ah Thang Khan Ging, Thang Khan Ging a nau mah hi maw. Thang Khan Ging zom leng pai o. Ok, ok, tua tang hi tai maw taw. Thang Khan Ging Ging maw. Ka la se mah in a pia un la maw taw, a min note uh. Kha khat in ah gensak ni Muan Lal mah. Mah in a pia dih o. Ina, na min no maw te kong sap nading uh maw. Kei ka min Kha Ging. Kha Ging maw? Kha Ging. Kha Ging. Kei ka min pen Sang. Sang. Kha ging Sang. Thaw Thawn. Thaw Thawn. Kha ging Sang Thaw Thawn. Kei Lian Thang Bawi, Kei Lian Thang. Pa Thang. Pa Thang. Pa Thang maw. Mang Lian hi ngei. Mang Lian. Mungpi hi ngei, Mungpi. Mungpi. Mangnu. Mangnu. Kha bei sam khawm sin dia. Kha ging Sang. Pa Thang. Kua e? Mangnu maw. Nakpi tak lungdam hang hi leh. Tuangno in khial. Lawmte zong a kopkop a tu tai ciang a, a nih bang a kisik simsim dan hi. Kualtawngte. Ina Topan behlap cihtak hong behlap. Mate dena sia de bin hong gen mah bang ina. Zato lama nau nong nei tawh maw taw. Ina nupa thakte zong nakpi tak lungdampih mahmah hang. Tua khit tak ciang ina tuni ina hiah khangno sitset vive. Pa Thang lo bang a dang teng nungak tangval vive ina. Khial keng maw taw. Ina nakpi tak angtang ung. Ina pawlpi Malaysia tampi tak om. Ahi zong ina biakpiakna i piakna mun ding maw taw. I kha dam le i lungsim dam i taksa dam ahih tak cianga tua lai munah hih teng nungtel man uh nakpi tak angtang ung. Na lunggulh Pasian un ah hih lai munah cihtheihna le nopsakna na ngahna mun uh hisak ta hen. A piangthak nai lo i om zenzen le i pianthakna mun hi ta hen. Kha thupha kha baptaina i ngah a ngah nai lote in Kha Siangtho vangliatna a ngahna mun uh hi ta hen. Ina hehpih takin a upate siate hong kahto unla maw taw, thupha piakna hong nei nung ei. A mailam themkhat ne unla maw taw, hong khukdinsak unla, mipite na khut hong zalin ah thupha hong pia ding uh hi. Malaysia maw thupha kisam hi hang maw te. Biakinn i deihsak mahmahte hong tung lo thei. I phawkkhak loh khawng a min nangawn i theih loh pawlkhat biakinn ah tual neh tang mahmah. Tuzan bang pen hiah khaino na giak dan ahi ve. Hi na thupi mahmah maw te. Hih biakinn pen kua tuam hi peuhmah lo. A utte giakte, a utte in thu ngen hih ai mun ah pulpit ah ka bak khitui lua Topa maipha zong thei. A pai ngunngun hi ah. Hih tengah a zang munmunte pen hih lai mah maingal ding hi ngiat hi. Halleluiah. Tuni ang ki-ap thakte zong biakinn a kihta vet lo. Biakinn tawh sun le zan off day ngah ni a biakinn pai a, a innkuan a dingin, a zi a tate a ding, a nu a pate a ding Pasian maipha zong tangtang tate Topa in hisak ta hen. Na khut hong zal phei vo le i vekpi in a thupha pia khawm ni le. Halleluiah, Topa Pasian lungdam mahmah ung ei, nuam mahmah ung ei Topa Pasian. Tuni a Topa hih lai mun ah nong puak na tate sagih hangin angtang ung, lungdam ung, kipak ung. Pawlkhatte Kawlgam pan a hong pai thak hi in, Zangkong pan ahi zong, Kham pan ahi zong in ah, Zanggam pan, Mualtung pan ahi zong hong pai uh hi. Ka gam uh hamsa mahmah in ah, thauvui thautangte lakah, aw dawi habang kalah Topa Pasian, sum tampi tak bei in ah Malaysia leitang nong pai uh a, lamkal ah Topa nopkhak buainate om lo in, haksatna tampi takte phulkhia in ah Malaysia leitang nong tunpih man lungdam mahmah ung. A diakdiakin ah Topa i Malaysia, aw pulpit tung nong siksak man a zong na hehpihna hong phat ung. Na tungah lungdamna kong ko hi. Pa Pasian, mimal khat kimte thupha hong piaksak ta in. Halleluiah. Aw piangthak nai lo, gupngah nai lo om le zong hih lai mun panin ah gupngah kitelin, pawlpi member list bek ahi lo in ah, aw Topa Pasian, nangma vantung Tuuno laibupi sung dongah a min uh a kigelh hong hisak ta in. Topa Pasian, mimal khat kim thupha hong piaksak ta in. Kha baptaina ngah in a nu a pate uh a ding, a sanggam u le naute a ding, a pawlpi uh a ding, a khuatuite uh a dingin ah, aw Topa thupha khangnote hisak inla, a diakdiakin ah Topa Malaysia leitang tungah sihna tawh hong kipelhsak ta in. Hankhuk tawh hong kipelhsak ta in. Kimattheihna, kientheihna le guta buluh, migilote lawm hoih lo, a hoih lo zongsatna, zu le sa, khamtheih guihtheihte le nu le pa thangtatnate lakah na tate siangno tawh hong kepbitsak ta in. Zuenkatte ngah theih ding lampite hong honsak inla, sumnu sumpa lamin Topa inn lama om nu le pa, u le nau sanggamte enkik zo ngiat in na tate thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh mimal khat kimte thupha pia in lungdam takin ah ka sang uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khutbetna pia lai ni ei guai, sanggamte Topa'n thupha hong pia hen. Dentak ciah inn tungah maw siate tawh hun nuam zaw a hun la khawm ding a maw taw. Tua tengah upate na an nek ding uh vaihawmsak ding hi cih tua kizasak pak hang hi leh siate, siamahte, makaite tungah upate tawh nakpi tak lungdam. Aw, lungdam hang ei. Van thak khat ngah lian hang ei guai. Wow. Zani thungetna ka Ka vik le nuamsa lua kai ve. Hih drum a snare tawh kibang mate. Hi na, khat veivei i sa khong gik thei, i zakna khong tam lua in, i muh khong tam lua le i kha na kawcik mahmah thei. Tua ta ciang kisiansuah nading hoih mahmah. Halleluiah. Free worship hi lian a ve pen. Halleluiah. A malom lo ve. Vik ziahziah, khuangtum ten khuangtum, keyboard tum ten keyboard tum, tua sungin a nungta Pasian lungtang tawh zong. Halleluiah. Van kikhempeuh tawh. Halleluiah. Topan kimuan ngamna hong pia. Pasian tate pen, Joshua le Caleb te pen Pasian excellent spirit pia hi ve a sung uah. Amau le amau Pasian tawh omkhawm ahih mana kimuang ngiat uh. Halleluiah. Na sum muang kenla, na pilna muang kenla, na talent muang kenla, na siamna muang kenla, Pasian vangliatna muang ta in. Halleluiah. Free worship hong pai tak ciang aw hut liang man awng lecin. Halleluiah. Aw hut liang man awng lecin Topa kiang pan i ngahte maw, mi kiang tawh kibang lo hi. Halleluiah. Topa kiang pan hong paite maw, maimai lo, sum tawh kilei zo lo. Halleluiah. Pa Mung pai phei dih o. Ya, man khat vei kizai dih ni. Pa Mung hi eng pek hia pen. Om hia? Pa Mung kikhawm thei lo maw? Zingsang aw, zingsang mah, zingzia na sem hi ven maw? Hong tung nai lo. Khai le, ken amah om lo ahih tak leh thupha piakna nei ni maw? Topa lungdam ung ei, Pa Mung in ah pawlpi a dingin ah phaltakin hong piakkhiat hi. Aw, a ging sengseng Topa, ka hih cih sengseng sim un ah Topa, huih lak khaninte le khaninte i buaisak theihnate, aw, David music mah bang Topa nangman hong zatsak ta in. Vangikte tawhkhia in khaninte a paikhiat nai ta hen. Muhna, zakna, bil a man lo, ngaihsutna man lo khempeuh leitual ah Jesu min tawh kisakcip nai ta hen. Na minthanna, na vangliatna ka muhna hong hisak ta in. Na tapa nuntakna, na biakinn zep nadingin, phat nadingin hih hong piakkhiat mah bangin a nuntakna phatna pahtawina tawh na kidimsak ta in. Nangma pahtawina ngahsak ta in. Jesu min suangin na minthan nading kong ap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Nakpitak lungdam hang ei. Ina, pawlpi ah hong ki-ap thakte zong kigen hi pah hang. Na kha level a kah nop leh i pianthak nading bel singlamteh tawh Jesu a khawn khong a, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah. Isaiah lian 53-na, i mawhnate lakhia in ah Jesu tungah suanin, Jesu singlamteh tawh kilhcipin beisak in ta. Halleluiah. Tua i upna tawh a piangthakte hi hang. Piangthaksa peuhmah kha picin nading phiatlan khat zong om lo hi. Topan pawlpi mi a neu pen mah lian pen nong thak a thakin thupha hong pia ta hen. Hun hoihtak lap sawm in, thungetnate a hoihtak in ah pan la in, Topa vai limlim ahih leh thupi takin la inla, min zong maw zong lo, min pia maw pia lo ah kinga kei inla, na sawma khatte, na mission bawmte, na khazia ai tuamte, na talent mette, na parking suannate, na nekkhawm piaknate, inn tuah itna banzalte, nipi siat i dong na dong uhte, na Lai Siangtho bangah tep sitset in. Halleluiah. Halleluiah. Pasian ate thupisak in, Topa nang hong thupi bawl ding hi. Halleluiah. Na Lai Siangtho bangah tep sitset. Lemkhian pia. Halleluiah. Tua dingin a kithanthawn nuam hang. Tua mah bangin a piangthak khit tak ciang evangelist te in ah no follow up na bawl lo na ciang kipuk kik pahpah ci ahi ve. Koici banga follow up bawl tuan ding tentan ci den kei leng lah amau zong a cialpite a ning khin kei hi a mate. Follow up thupi penpen in na kiapna pawlpi ah biakpiak simin nambat khat na pelh loh nading hanciam in. Mi pawlkhat ten kikhop a pelh ziauziau bang hi lo in cih pen i Lai Siangtho Hebrews ah om sitset hi. Kikhawm lo lo, kikhawm lo lo a zum un a tung kik tamzaw a, kikhawm khawm napi in a puk cih pen hamsa zaw hi, ute naute. Hih pen a simple mahmah i kigen hi maw. Biakpiakna luilui phatphat lamlam diangdiang in a puk cih sangin a lam lo zawh sawt ta, a phat lo zawh sawt ta, a khuak pil a mit pil ta, tak cia pai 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 a tawpna a tun loh nading mun a tung tamzaw tham hi. Tua ahih manin a piangthak cilte zong mithakte Jesu min tawh kimuak hi hang. Halleluiah. Tuni a hi lai sung pan kikhawmte zong Topan mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Na kha a picin nadingin nangmah mah in na thalawh kul hi. Santuipi le Jordan gun kibang nawn lo hi. Jordan gun pen ei khe mah tawh sik kul hi, ute naute. Halleluiah. Tua ahih manin ah i puk zel theihna a diak a Zomi piangthakte pen bang a puk kik pahpah hiam cih leh i kizoppih pa tawh stick lo lua hi hang. Topan telsiamsak ta hen. Singapore te tawh Sente tawh kizom sin o. Nih vei khong citak kei o. Pasian ci dadah. Hong koih hithiat lel ding ahi ve. Topa tawh na kizopna strict thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I kizopna pen i biakpiaknate hi, i piakkhiatte hi, thungetnate ah maw, na man ahih nak leh pai hamtang in, tua pen nang khangto hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin tua kihanthawn ngiat hi hang. Monday ni zan nai 1 sung nai 8 pan nai 9 thu kingen khawm in. Kha veivei bang thu kingen man lo. Deihtaka lasa phat lam diang. Ai a bass tum thei teng pai vo, val vet lo, keyboard tum thei teng pai, drum tum thei teng pai. Biakpiakna limlim ahih nak leh Topan hong piak vante zang ziahziah ding. Halleluiah. Live taktak ahi ve, Pasian hong muhna live ahi ve. I thungetna pen maw, Pasian in a hong ensuk lian ahih cianga live taktak a thupi mahmah pen i thungetnate hi. Tua lai munah a kipia theithei hong pai un. Kei bang khat ve a bass khawng na tum zel. A hangin a len ding om lo ahih cianga, hi na, na kivak bangbang len. Khuang, khuangta, khuangpi. Ya, i khuangpi bang. Valno cin ei lamah seidei nading nak nop khia mahmah. A tum ding om kei leh va man phei tum bang. I suahtak zah ding amah suak taleng i hun i piak veve. Halleluiah. Tua tak cianga hong kipiakhia un. Ni nih ni zan makai thunget hi na. Makai teng in a cikmah hun a committee nei ngei lo hi ung. Suak taktakin nang zong thungetna kihel thei hi teh maw. Tua ahih manin a tu laitak i gam sia mahmah. Kha sungah kikeu mahmah, USA ah, Aussie ah, Malaysia, i gamah. Tuni-in ah i hul, i keuna pana i nelkik nading bel Topa lo buang om kei. Keima maiphang zong un. Ka kamsangte um un, na kip ding uh hi hong ci ahi ve. Halleluiah. Topa maipha na zon loh khawng, Topa mai-ah na kisunkhiat loh khawng a sawt leh na muhdan hong sawi ciaiciai pah ding. Na zakdan hong sawi ciaiciai dingin tua in ah nang pen hong keusak ding ahi ve. Tu laitak kamsangte um lo kha, Pasian nasemte aw i ngaih loh khak manin tampi tak kithuak khin hi cih pen kei ka muhna hi ngiat hi. 2021 kum in ah ka birthday ni in ah antang ni lai munah ka birthday ni in thu ka ngen a, Topan hong lah thu ka domin i minam sungah Topan i minam buppi a dinga a lah Isaiah te, Jeremiah te mah bangin Pasian lak dingin tua panah i minam hoih nadingin i siatcip ma-in genkhia ziahziah ngam ding, mite tai ngam ding, ko pastorte nangawn hei hong ci ngam ding, minam makaite nangawn a tai ngam, Topa kiang pan kiteltakin minam maban a mu thei kisam lua hi cih Topa hong lak sitset hi. Ka kamsangte um un, na kip ding uh hi Topan hong ci hi. Ute naute, lei-ah i muan ding khat zong om lo. Tu zingsang keyboard tawh ka hutpin ka sak leh ka hong vang kik ahi ve. Halleluiah. Hehpih takin a sermon te, siapa i sap nadingin ah Mangtawng maw hiam khat in ah hong tumsak inla, tua la sa khawm sin dih ni. I vekpi in Topa nang kong muang hi ci khawm ni. Halleluiah. Lei-ah muan ding om lo dingin a Sia David hong gen. Inn i lote, inn zakua bang pai cih mawk pen guai maimai lo hi, i khang in ah za ngei peuhmah lo hi hang. Tuni in ah Pasian min tawh i piakkhiatte khawng khat veivei den kei ciah i din sam hangin ah vantung ah i manawh ding tua teng khawng bek mah na hi mai maw taw. Lei-ah muan ding bangmah om het lo, a kip ding bangmah om vet lo. Tua ahih manin ah i vekpi in dingto in ah, hih la worship ten huh vo pai vo. In ah, tua khit tak ciang siapa a tawp dong hun pia ni. Topa nangmah hong muang ung. A hangin a tu laitak pen i lametna tawm lua mahmah hi maw. Ahi zongin lei lamet a bei tak cianga na lamna piangsak pen hi Topa hi. Halleluiah. Santuipi gei a lamet uh bei a, Jordan gun gei a lamet uh bei a, Mara tui ah a lamet uh bei a, Lazarus sih khit tak ciang hankhuk gei a lamet uh bei a, na lamna piangsak pen hi Topa hi. Halleluiah. Mi muanna sual na lamna piang lo dinga, sum le paite muanna na lamna piang lo dinga, kumpi uliante muanna sual na lamna piang lo dinga, Topa i muan tak ciang na lamna piang ding hi ve aw. Halleluiah. Uan khan khawm ni i vekpi in, lei-ah muan ding om lo. Lei-ah muan ding khat zong om lo, leitung na pen bei ding. Lei-ah i muan pente sia ding, pak bangin vul pah thei. Topa a muan a koihte in zong bei ni nei ngei lo ding. Topa a muan a koihte in zong a tawntungin bei hun nei ngei lo ding. zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka neih loh man hi kei e. Na muanhuaina ka muh man a bei thei lo, a mang thei ngei lo. Topa nang kiang na hi. Na muanhuaina thugen sang na e. Nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Mihing a muanna koihte le, mihing a muanna koihte le, leitung hauhna muangte. Ni khat teh bua in lungkham ding. Ni khat teh bua in lungkham ding. A muanna uh bei ding. Leitung nate sia thei lo om kei. Pak bangin vul pak thei. Topa bang muanhuai dang om lo hi. Suangpi bang kitangtawnin ling ngei lo. Amen. Halleluiah. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka neih loh man hi kei e. Na muanhuaina ka muh man a bei thei lo, a bei thei lo, a mang thei ngei lo. Topa nang kiang na hi. Na muanhuaina thugen sang na e. Nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Lei-ah muan ding khat zong om lo. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka neih loh man hi kei e. Na muanhuaina ka muh man a bei thei lo, a mang thei ngei. Topa nang kiang na hi. Halleluiah. Na muanhuaina thugen sang na e. Nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. A muanhuai pen Topa khutbetna pia khawm ni khat. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I inn i lote bei ding ahi zongin ah, i muan pen Topa suangpi bang kip tawntung ding hi. Siapa i sap nadingin khutbetna tawh samin ah siapa in tun cih mateng tua lo ding hi hang. Khut beng ziahziah ni le. Hei, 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 hei. Hei, lungdam ei le, vepkin tuking nei le. I tunnate a senpi hia? Leitungah a zum nuam lo teng khatvei khut lam dih ni ei. A zum nuam lo teng maw? Boss te mai-ah i ta leh eite tungah, makaite tungah a zum nuam lo peuhmah khut lam dih ni. I zum loh nading lampi khat om ahi ve. Ka nung pan zui vo maw? Amah en unla, maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Biakpiang khutbetna pia khawm ziahziah ni. Amah a cih kua hiam? Nupa pawlkhat bang phawk liang ing. A pasalte khawng uh amah hi. Hi hi lo in ah, i pasalte khawng pen u sak ding ahi ve. Halleluiah. Tua manin ah amah i cih pen eite lam hong lak thei, eite lampi man hong hilh thei Pasian hi. Halleluiah. Pasian ente a mai uh zum ngei lo ding a, Topa'n lampi man honsak den ding hi. Halleluiah. I ton ngei lohna lampi hong tawnsak ding a, i muh ngei nai loh thuphate hong musakin, i lawnkhak ngei nai loh thuphate hong lawngkhasak ding hi. Halleluiah. Tuni in ah hih lai mun san ah kong din theih nadingin ah hun hong pia i siapa Peter Sia Lian Bawi tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua tungah kong paina pen gospel cih bang hi lo. Pasian thugen ding a hong pai zong hi lo. APBF Youth Conference sim hi in ah, Malacca ah Tuiphum, Asia Tuiphum sung kipawlna a pawi sim a hong pai hi in ah, siate zong kuamah kawn tek lo. Hih lai mun san ah khuapih khat le nau ahihna tawh Siamah Cing Nu bel hong pai ning ei, pawlpi vai hi peuhmah lo. Melseih vai tawh in ah hong pai tong ei maw. Original pawl zel e maw. Hi in ah, amah laikhak hi in ah, ahi zongin ah pawlpi ah hun ngetsak in zong ci tuan lo. Ahi zongin ah i siapa Sia Lian Bawi ta le pawlpi sungah makai a kuamah tekin ah hong deihsakna tawh in ah tuni in hih lai mun san ah dinnang hun pha ngahsak a vaihawm upa sia makaite Topa in ah lamdang takin ah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah ka lungdamna thu pulak ing. Tua tak ciangin ah amau in hun hong pia hi phial mah leh zong Topa in damna hong pia lo hi leh hih lai mun san ah kei ka din nading thu om lo a, ahi zongin tuni in ah natna satna om lo hi lo, sih theihna om lo hi lo in ah hong damsak i biak Topa in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Hih lai mun san ah kong din theihna in kei pilna, kei siamna suang ding hi leng suan ding khat zong om het lo. Tena i lasakna om mah bangin ah lei-ah suan ding khat zong om lo hi. Leitung nate a kisia ding hi a, tuni in ah hih lai mun san ah kong dinna a hangin i Pa Pasian hong itna thu gen ding i hih manin ah tua i Pa Pasian Kha Siangtho in malkim hopih kim ciat ta hen. Halleluiah. In ah kei pen dena original pawl hi kong cih mah bangin ah kong paina Pangsak hi in ah, ka pawlpi ahih leh Pangsak ZBCM Bethel Tuiphum pawlpi pan hi cih kipulak nuam hang. Hi in ah Teizang pau zong bel hoih veve maw. Ahi zongin ah pawlkhat a kilawm lo om. Ahih manin ah tuni in Tedim pau zong zaza a sit veve a ci kei ni in ah, Teizang pau pan zong a kilawm lo pawlkhatte hemkhia ni in, eite i theihsiam ding, telsiam dingin ah hun lakhawm ding hi hang cih kipulak nuam hang. Tua ahih manin ah dena i gen mah bangin ah amah en unla maitai un. Tua hi leh na mai uh zum ngei lo ding hi i cihna sungah ute naute, i gam sia hi, i khuahunte sia hi. Tua ahih manin ah mihing kei nong et uh leh na mai uh ngum kha ding ahi ve. Tuni-a kha an vak ding pen en a mel khawng a sang mahmah ding sa in ah. Mel sang a sau pian e maw. Hi in ah note lam et bang lo kha ding ahi ve. Mite i et leh i mai ngum thei hi. Mite en leng i mai zum thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah eite et ding pen Pasian hi cih tuni in ah thu masa in ah kipulak nuam, Topa'n telsiamsak ta hen. Tuni in ah i siapa in ah hun hong piak lian takteh ka lungtang sungah bang lang hiam cih leh, i gam hun sia, i mimal nuntakna mahmah zong a kisia tampi tak om. Ahi zongin ah Pasian en a, Pasian i mitsuan nak leh a hun lap den Pasian cih ka lungtang sungah hong lang ahih manin ah tuni in ah i thulu dingin ah a hun lap den Pasian cih thulu in ah ngawng nuam hang. Hi in ah i lungngaih khop ding, ko pastor-te zong khat veivei kikhel thei mawk in ah, i kikup khop ding kici kha zel e maw. Tuni in ah kikum khawm lo ding hi hang maw. Ken hong gen dingin na uh ngai ding. Tua tak ciangin lungngai khawm ding hi hang cih kipulak nuam hang. Hi in ah Lungdamna Johan a lian 11, a neu 39 le 40-na sim nuam hang. Tua tak ciangin ah a lian 11, a neu 35 le 36. Lungdamna Johan a lian 11, 39, 40, tua tak ciangin ah 11, 35 le 36. Sim pah ni. A phual a tun ciangin, suangtum likkhia un, ci-in thu a pia hi. Tua ciangin misipa naunu Martha in, Topa aw, a ki-uih zawh ni li pha khin ahih manin uihta ding hi, a cih leh Jesu in, na upnak le Pasian vangliatna na mu ding hi, ci-in hong gen khin hi lo ka hi hiam, a ci hi. 35, 36. Tua ciangin Jesu zong a kap hi. Tua ahih manin amaute in, Jesu in zong Lazarus nak it mahmah hi, a ci uh hi. I simkhiat Topa kammal in ah tuni in ah a lamdang phadiakin ah hong hopih ngiat ta hen. Pawlkhatte in ah hih Lai Siangtho mun i sim tak ciangin ah, na upnak le Pasian vangliatna na mu ding hi, ci-in ah thulu zong a nguang ki-om hi. Ahi zong tuni in ah ken a hun lap den Pasian cih thulu kong teelna den ciangin ah lungngai khawm ding hi hang. Ute naute, tua hi leh Bang hangin ah Jesu kap ahi tam? Hih lam pawlkhat vei kidawng pongpong dih ni, siate pha lo maw, sia siamahte pha lo in ah. Bang hangin ah Jesu kap ahi tam? Lazarus it lua ahi tam? Ngaihsun kawm ni maw? A lai pawl lele. A teizang pa ci leng, ahi hangin ah Jesu kap hiam? Ahi hangin Jesu kap hiam? I thei pak hia? Ngaihsun kawm ni maw? Hih lam pawl lele. Bang hangin Jesu kap ahi tam? A vekin man ci ni. I zaksa thu pawlkhatte in ah Jesu a kahna a hang pen misipa i naunu nuntakna nei nawn lo ahih manin ah Lai Siangtho in ah mihing hi nawn lo ahih manin ah min neisak nawn lo hi. Misipa i a naunu Martha i pawlkhatte in ah uplahna ci-in ken thu dang khatin gen nuam ing. Martha i upna hanga Jesu a kap ahi ve. Uplahna, uplohna hi leh bel Jesu kapsak zo lo. Thu um lo mite in Jesu thih zo lo, zong kapsak zo lo. Ahi zongin ah Martha i upna in Jesu kapsak. Tuni nang le kei upna khatvei kisittel dih ni. I upna in ah Jesu khitui luansak nading ciang upna hiam? Martha in ah, Topa aw, a sih zawh hi lo, a kivui zawh ni li pha khin ta hi. Tua ahih manin uih lo ta ding hi. Lawng se dah in, thu zong pia se dah in, nang i power, nang i vangneihna pen cina damsak nading ciang hi a, misi thawhsak nading hi lo hi, a cihna ahi ve. Tua ciang Jesu in a upna a muh lian takteh Martha i upna hangin Jesu khitui luang hi. Tu-in nang le kei upna e leh, i upna bangtan ciang level ta i hiam? Jesu khitui a luangsak ciang upna i nei hiam? Tuni-in ah i upna Jesu a lungdamsak dingin Topa in malkim hopih kim ciat ta hen. I Lai Siangtho simna dungzui-in ah lungngai khawm pah ni in ah, misipa i naunu Martha in ah Jesu a kah nadingin ah a upna Jesu in a et takteh, nidang a inn ah zong tung ing a, hong um mahmah tawh zong kibang napi-in, ka nek ka dawn dingin ah na tampi tak hong piakhia hi napi-in, kei hong upna taktak ahih leh bel a sanggampa thawhsak nading ciang upna nei lo ei maw ci-in ah Jesu khasia hi. Tuni-in i upna khatvei kisittel ding hi hang cih pulak nuam ing. Nihna ah, a sih zawh hi lo hi. A kivui zawh ni li pha khin ta ahih manin Judah mite le ei mite i kibanna khat om ahi ve. Ei mite zong misi om takteh a tawm pen ni thum koih hamtang. Misi ngalte vak zawh nang ngal a nei lah hi lo maw? Kikoih teta pong. Hi in ah tua pen i pu i pate in ah a upna khat uh om ahi ve. Misi i cih limlim pen ni nih, ni thum khawnga a thokik om ahih tak cianga, ni thum khit teh thawhkik kei a leh a si taktak hi cih upna nei pan hi ve. Judah mite in zong tua dan mah upna na nei in ah, a sih zawh ni li koih, tua khit takteh ni li khit teh vui, a vui khit zawh zong ni li pha khin ta. Mary le Martha te upna in ah an at laitaka samsak ahi ve Jesu. Na zinpa, an na neknekna pa dam lo hi, hong pai in, damsak in. A hun om lai-in ah hong pai in, Jesu aw, ka sanggampa uh a cina hi. Jesu pai lo ahi ve. Hih thu sungah ute naute thusim tampi tak kisel ahi ve. Ei zong khatvei takteh i thungetna tua i nget tun ngah pah leng ki-ut thei ahi ve. I zu-en vai a kipan, i zingvai khat peuhpeuh en bel ei lam pan tun, ahi zongin ah i pa in a hun cing nai lo ci. Topa'n hopih ta hen. Mary te Martha te sap laitakin i Topa Jesu pai lo ahi ve. Lazarus damsak nuam lo maw, damsak nuam mah. Ahi zongin ken sem thei ing cih pen a man thei ahih manin a hun cin masiahna a sem lo i Topa Jesu hi. Tua ahih manin ah Martha te Mary te na, tu-in hong pai in Jesu aw, gim lua ta hi. Jesu pai lo hi. Ahi zong a nat sungah a sap sungah pai lo hi napi in, a sih khit zawh bek hi lo in ah, a kihuih zawh ni li ciangin ah i Topa Jesu hong pai. Mary le Martha te hopih, a hopih takteh, i sanggampa koi-ah om hiam? Koi-ah vui na hi uh hiam? Cih tak ciangin tua i Lai Siangtho simna a tung hi ta hang. Misipa i sanggamnu Martha in ah, Jesu aw, a kihuih zawh ni li pha khin ta ahih manin ah uih ta ding hi, ci ngiat hi. Ahi zongin ah Jesu itna i mah ute naute, Lazarus uih cih takin ah uih kha mah ding hi, ni li pha khin ta hi, a kihuih zawh lei sungah ni li giak khin ta hi. Ahi zongin ah Lazarus i uihna sangin i Topa Jesu i itna lianzaw hi. Halleluiah. Tuni in ah thu um mi pawlkhat ten ah, i no tunga tapidaw hi in ah, ei pen daw lua kisa, a ngil khat zong om lo maw? A daw bekbek. Hi in, pawlkhat ten ah pianthak sawm hi napi in, ka siangtho teh, teep le muam ka kikhel zawh teh ci-in ah Pasian zot ding a zi a kang ci ding hiam, pawlkhat om ahi ve. Ahi zongin ah tuni in ah Jesu hong itna in i uihna, i siangtho lohna, i cin lohna, i ginat lohna teng khempeuh a man thei a, tuapi mah i zot takteh ama itna aman hong khahkhia pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Lazarus uihna sangin Jesu itna lianzaw hi. Tuni in na pianpih na laizomten uih hong sa kha mah inteh. A sanggam tektek a pianpih Martha in Jesu amah uih ta ding hi ci hi. David i tangthu khat tawh no cili khat lo ngaikhawm nuam hang. A dangdangte ngen kei ni, Sunday school panin ah i sin tohsa hi. David pen Jesse tapa hi in ah, Samuel in ah Israel kumpi dingin ah sathau nilh ah a pai laitakin a sanggam dangte sagih om hi. A pa in zong muanhuai sa ahih manin ah a sanggam dangte paipih hi Samuel mai-ah. Sagih teng a pai khit takteh Jesse tungah Samuel in, na tate om nawn lo hiam a cih leh Jesse in om nawn lo hi ci. Hih thu sung khatvei lo ngai dih lecin, a pianna, a pianpih sanggamte ci nai kei ni, a pianna pa tektek in David mangngilh ahi ve. Hih Lai Siangtho ka simkhak teh kei ka khitui luang ahi ve. A beh le phungten mangngilh leh phamawh kei. A u le naute zong mangngilh hen phamawh nai kei, ahi zongin ah a pianna pa tektek in Samuel tungah ka tate om nawn lo hi, bei ta hi ci. Ahi zongin Pasian i a teel mipa hi nai lo ahih manin ah Samuel in limtak lungngai in na tate khat om lai gel ding hi ci. A pan zong limtak ngaihsun pha kik e, phawk kik mah ngei. Gam sungah tuucinga ka sawl. Amah bel a sanggamte zong kibang kei ve aw. A neu tungah a naptolh nemnam khat hi in ah, akzatui khawng tawh ka pattah toh hi in, tua dan a kumpi ding hi kei ci. Samuel in hi lo hi. Nang puatham kizepna na en a, ken lungtang tawng ka en hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Samuel in zong bel a ute kilawmsa ahi ve. Sathau nilh sawm, Topan hi lo, hi lo, a sagih a hi lo ci. David a tun tak ciangin a pan samsak a, ama maisuah a mitte cidam mel pua in, Samuel mai a tun lian takteh Pasian in hih pa hi ci-in ah sathau nilhsak a, David tua ni pan kipanin Topa Kha Siangtho in khauhtakin ompih in, a tuucinna Topan cinpih in ahihna bang kimah Topa tawh tonkhawm hi. Halleluiah. Halleluiah. David kumpi dingin a kiciaptehna in maw, aman a pa thu mang ahi ve. Khatna ah a pa thu nial lo hi. Jesse tapate mi giat pha hi. Thumten Saul kumpipa na sem hi. Thumte a paina kithei lo hi. Lai Siangtho sung om lo ahih manin ah a paina kithei lo hi ding hi. Lamkim lampam ah vakthap hi ding hi. A khat David hi. Tua ahih manin a nu le a pa thu mangin ah gam sungah citak takin ah thumanna le cihtakna khahsuah het loin tuucing ahih manin Topan kumpi dingin kilawmsa ahi ve. Tulaitakah na nasepna ah citak taka nasepna, na biakpiakna ah citak taka biakna piakna pen Topan tua a na ci ni hong en ding a, mailamah na za hong khan ding hi. Halleluiah. A pa thu mang, citak takin ah tuucing. Tuucing bek hi lo, a tuucinna ah gamsang gilote pai kha le a man zo lo ding naupang khat ahih manin ah, Topa ken hi zo kei ning ci-in ah Topa tha muang hi, halleluiah. Topa tha muang ahih manin Topa min phat tawntung ci ahi ve. Tena siapa in ah, letsut dalam mate, a nging sengseng. Tua tawh Topa min phat, David i Topa min phatna mah bangin a cih mah bangin ah, tam ngai tum kawmsa Topa min phat ahih manin, a pianna pa in mangngilh a ahi zongin, a phat Topa in amah mangngilh lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah, mun sangpi na tun nop leh Topa min phatphat in. Na phat Topa nang mangngilh lo ding hi. Mite in hong mangngilh mah hen, na sanggamte in mangngilh hen, na sanggamte tehtek in zong a gimnamsia hi hong ci mah hen, Topa nang mangngilh lo ding hi. Halleluiah. Tua mangngilh loh nadingin Topa i phat ding thupi hi. Topa min a phatphatte Topa lamto a, ahi zongin thusim khat gen ning, i kiphatsak leh dawi kisuak thei. Khristian nuntakna sungah a kidophuai mahmah. Ko pastorte zong dawi kisuak mun mahmah ahi ve. Sermon khawng themkhat tuak pian dingin maw, nupite khawng in ka laisai, siapa na sermon mahmah tuak leitei hong cing. Sum sa ngia ci ngei hong cing maw. Inah tubang dana khut hong len a hong pakta a tam piante maw. Bible study bawl peuh le ngah lele. Kum 4, kum 5, kum 6, kum 7 sang kah i ve a, hi ding mah i ve. Ei kisa kha pahpah e. Tua hun tak ciang Topa nang a hi, nang a hi ci Topa i piak kei leh, pastorte a kipan Pasian thugente zong dawi a kisuak mun mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa min phatna hoih mah hi. Ahi zong i kiphatsak leh dawi kisuak thei a, piakkhiatna hoih hi. Sawmah khat cit piakna, anpal piakna hoih mah, ahi zongin ah i kipiaksak leh dawi kisuak ahi, ute naute. Tua ahih manin ah mihing i hih manin a gah loh hiangte kisatkhia ding a, meikhuk sungah kikhultum ding hi a cih mah bangin tuni-in na tung panin ah a ngah loh hiang tampi tak sel ding ahi ve. Tuate pen maw, thungetna tawh i kisattan zelzel kul hi. Topa in hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah i sanggam tektek, i pianna pate in hong mangngilh hun om ding a, leitung nate kip lo hi. Leitung ki-itna beimang ding hi, ahi zongin ah tuni-in Topa min na phatphat leteh, na hihna bangbangah titsa nei takin ah na sem leteh, na phatphat Topa in nang hong mangngilh lo ding a, a hun a cin ciangin kumpi inn dongah hong tut ding i Topa hi. Halleluiah. I Topa zawngkhal lo hi. Johan Lai Siangtho a lian 2 a neu 1 panin ah 12na i sim tak ciangin Kanaan khua mopawi kimu thei hi. Kanaan khua mopawi sungah tuisik lenggahzu i Topa Jesu in ah na suaksak hi. Ahi zongin ah lenggahzu a suah theih nadingin ah tuisik a omsa tungtawnin ah lenggahzu a suaksak hi lo a, Topa Jesu a nungzuite tungah tui hong dim un, beel sungah a dim takin ah tui hong dim un ci-in ah thu pia hi. Tuni-in nang le kei i Topa in bang thu hong pia hiam? Mihing hong kipiansakna a thubulpi pen in ah ama min phat ding, Topa min thangsak ding, a thupiakte zuih ding ahi ve. Mihing kipiansakna, mi gen siasia ding cih khawng hi lo maw? Mi lang panpan ding cih khawng hi lo. Tua hi tak ciang mihing kipiansakna a thubulpi pen tangtungsak a, biakpiakna limtaka lui a, thunget hun a thu ngen a i hih nak leh thumanna ahih manin a thumangte tungah Topa na sem hi. Thumanna nakpi takin ah thupi. Naaman phaunatna thalawp lua a Jordan ngun ah kipap hi lo ahi ve. Ko pau in ah a sit takin leh sawl sunsanna kici maw? A kisawl tak cianga man loh sanga va man phei ziauna tawh Jordan ngun ah Naaman kipap in, sawl manna ciang tawh a kipap bek zong damna ngah hi. Thumanna limlim ah ute naute lawhcinna om hi. I makaite nungzuihna tentan a khauh pai ci mai lehang, tentan a thupi mahmah pen ahi hiam cih leh discipleship, nungzui suahna. Nungzui i suah phot lo a makai kisuak ngeingiat lo ahi ve. Tua hi tak cianga makai khat i suah theih nadingin ah nungzui hoih hih kul ahih manin, tua nungzui hoih hih nadingah nungzui zong om mah ve, ahi zongin a hoih le hoih lo om hi. Nungzui hoih hih nadingin ah thumanna, na khan muh limtakin ah thupi hi cih tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam hang. Tua tuisik panin ah lenggahzu a suahseh nadingin ah original pawzel hi a. Hi in ah nungzuite in ah belhawm teng sungah tui dim. A dip khit tak ciangin ah Topa Jesu in ah thupha pia in tuisik panin ah lenggahzu a suak thei pan ahi ve. A hawmpi ah lenggahzu suak cih bang om lo hi. Ken ka pawlpi ah thu ka gen takteh bang gen ka hiam cih leh zong deihsak lo e maw. Ei pen tha san ding hi hang. Kha Siangtho in ah na tal pan hong man dingin ah, hei, nang biakinn tung o ci a hong kai ding hi lo ahi ve. Ei pai phot ding. Ei pai khit teh Topa Kha Siangtho aw hong huh in ci-in ah Topa tungah limtakin ah ki-ap ding, thu gen ding. I lungsim kongkhak hon ding, tua tak ciangin ah huhpa Kha Siangtho hong pai pan ding hi ci-in ah ken pulak zelzel ing. Tua ahih manin ah ei bel khat vei tak ciangah ka kha tha dah ci-in ah inn khawngah om om hi ve. Pai ding, hanciam ding, tena siapan gen mah bangin ah San Tuipi ahih leh bel Mosi in ciangkhut ban phei in a vek vua kantan phei ahi ve. Tua pen vantung i tun nading gupkhiatna in nang le kei sep zawh hi kei. Ahi zongin ah leitung thuphate i ngah theih nadingin le Topa maipha i ngah nadingin Jordan ngun i pal kul a, Jordan ngun ahih leh ciangkhut ban tawh kingah nawn lo, i sikna ciangciangah i gamsuak hanciam kul. Tua ahih manin ah thupha i ngah nadingin ah hanciam zek zong a kul hi cih tuni-in kipulak nuam hang. Topa in telsiamsak ta hen. Kum 12 sung siluang natna beinu Jesu i thu za hi. David suan Jesu in mi tampi tak damsak khinta hi cih thei hi. A theihna tawh inn ah lum henla Jesu in damsak le inteh ci leh dam lo ding ahi ve. Jesu leitung hong vak lai-in ah cina khempeuh damsak lo a, a umte dam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah siluang natna veinu a zak tawh om lo. A lupna panin ah hong thokhia. A thawhkhiat bek tawh lupna tunga thungetna bek tawh zong lawhcinna om nai lo. Damna mu nai lo. A lupna panin ah hong thokhia in a thawhkhiat bek tawh zong kingah nai lo a, hong kalsuang hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho tang tungtawna Malaysia a Topa a it veuveute thupi sa ka hi ve. Lampi ah mat tuak theih nading tampi tak om. Tua siluang natna veinu zong dam nuam i ngeih cia pai ziau a, Jesu puanmong tepkai lawng kha a dam ziau hi lo ahi ve. En bel a puanmong tepkai lawnna ciang tawh a dam ziau sa in lampi kawmkal ah haksatna tampi tak om hi. Judahte hun lai-in lahsiansa mi puaiphi kawmsa a khuasung vakte suang tawh kideng lum hi. Sih le sih. Ei zong tua dan mah hi ve. Mat i tuak le zong tuak cia Topa maipha i zon pen Topa a lungdam hi. Inn pana a paikhiat limlim upna tawh ei ka si zongin ah Jesu lunggulh ing ei cia a paikhiatna tungtawnin ah Jesu lungtang tuak khinta ahi ve. A zakna tungtawnin hong thokhia, a thawhkhiatna pan hong kalsuang, a kalsuanna pan Jesu i omna lamah hong tai hi. Dam pai duakduak ci lo hi ve. Tai, a tai khitteh mi tampi tak hong phul in ah Jesu puanmong tepkai hong lawngkha a, Jesu in ka vangliatna pusuak ahih man kua hiam kei hong lawngkha ci hi ve. Peter mah a kamtam zel. Ha, Jesu. Mi zahta tam hong lawngkha tam gel ve, ken zong kong lawngkha ve ci. Peter nang nong lawn dan tawh kibang kei. Ka vangliatna paikhia hi. Tuni-in i biakpiakna, i Jesu lawnna, Jesu tawh i kithihna, Jesu vangliatna a paikhia zo takpi ding mah hiam? Ahih kei leh mite lakah hih nun hih pan Jesu i tei cihna tawh pawidan tawh update khawng la a, biakinn tung lel ahih leh kisittel ni ute naute. Na semin lawhcing in ah sum tampi tak ngah leng metzaw hi. Ahi zong tunin biakinn a tunna in Jesu vangliatna paikhiasak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mite in biakpiak ta cia biakpiak pong menna tawh kingah lo ahi ve ute naute. Tua ahih manin a hun lap Pasian in ah nang tungah a hun lap theih nadingin lampi tampi tak omte kawmkal panin cihtakna tawh Pasian bia in. A hun lap lo tawh kiban hangin i Topa hun lap hi. Halleluiah. Sapik tui bei hi. A hun lap lo ding tawh kibang hi. A nu tektek in Jesu a na nasia kipan ta in ci, kei hun cing nai lo hi. Ahi zongin a zekai ding tawh kibang napi in a hun lap Jesu hi. Halleluiah. Lazarus zong a sih khit zawh hi lo, a kiui khit zawh, ni li pha khinsa, amah a paitak ciangin thokiksak a a hun lap hi. Tunin Jesu mitsuan a limtakin a i lungsim khempeuh i piak nak leh eite tungah A hun lap dingah i zu en vaite, i innkuan vaite Topan a hun lap takin a hong vaihawmsak ding hi cih tuni a kipulak nong Topan telsiamsak ta hen. Tulaitakin ah Malaysia Kawlgam sangin ah kisuakta kik zaw bilbel hi. Ko pangsak ciang nangawn ah zanitak sani nitak bang kikhawm ngam nawn lo kei uh ve. Biakinn mei i vak a husa i ngamlum pian le Tedim tawh kingal don lian ahih tak ciangah hong kap kha ding hi cih taden om. Kumpite gen bel hi lo maw? Pasian biakpiakna nangawn i galvai in hong thih ta ahih manin Malaysia te hampha kik zaw hi uh teh. Ut hun a biak kipia thei nawn lo. Tua ahih manin no Malaysia te na neihsa tawh hong panpih thei. Tua tak ciangin ah i hingtang biakpiakna mahmah tawh i taleh thungetna tawh Pasian maipha zong thei na hih manun ah hampha mahmah uh teh ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah i Zogam, i Kawlgam, i phawksa banah thungetna hong phawk tangtang lai un. Ko pastor te nangawn zong hun khat takte hih lam khawngah a bua kong taina mel uh kithei lo hi. Tu-in ah i pawlpi takah khamtung lamah ka vak kawikawina ah khangno om nawn lo hi. I pulpit maite hawmin, drum, guitar, bass te music sung om hi napi-in, a sung takah a van teng omin a zang ding om lo. Keyboard tum ding na leng om nawn lohna pawlpi tampi tak om hi. Tua ahih manin ah i Zogam lunglen hoi, lungzun hoi mahmah ahih manin thungetna ah phawkin, Sani ni hi taleh, lup thunget ciang hi taleh limtakin ah i khua i tui i Kawlgam adingin ah thungetna limtakin ah hong phawk un cih a thakin ah kipulak nuam hang. Tua ahih manin ah siate in ah kei tungah hun a vekin a ngap khin ahih manin, dena David tangthu i gen themkhat lungngai khawm nuam lai hang. A pianna a pa tektek in ah David phawk nawn lo hi. Samuel in na tate a bei mah hiam, om nawn lo hiam a cih tak ciangin a pa Jesse in om nawn lo hi, hih teng hi a cih tak ciangin David dingin ah kituat pak hi lecin a omna ah, aw, kei ka pianna ka pa nangawnin hong phawk nawn lo hi ta a, ka ute i kawmkal ah kei tualniam kisa mah si nge maw ci-in ah a lungkiat ngaungau hun vei tampi tak om ding. Ahi zongin David in kumpi ka tun theih nadingin ah ka pa i hong laptohna hang hileh ka pa in hong mangngilh hi, hong thei nawl kei, hong phawk nawl kei. A taihuai, meltheih u le naute hong laptoh nading hileh tuate gen vet loh ka pianna pa na lengin hong mangngilh hi. Ahi zongin tuni-in hih ciang ka tun theih nadingin keimah in cihna hong thei nawn loin mualtung lam ka en to a, lei le van a bawl Topa kiang pan keimah huhna hong pai hi ci hi. A hangin aman Topa min phat tawntung ahih manin a pianna pa in mangngilh mah leh a min a pahtawi tawntung, a phat tawntung Pasian in amah mangngilh lo ahih manin tuni-in Malaysia kong it sanggam nu le pate, i Topa min pahtawi ding mangngilh kei ni. I haksat pen laitaka hong huh i Pa Pasian ahih manin biakpiakna i lui ding mangngilh kei ni, i thuman ding mangngilh kei ni. Kiniamkhiatna tawh Topa na sem kim thei hi hang. Tua ahih manin i nuntakna le i lungsim tawh, i neihsa tawh piak ding om le pia ni. Topa min phatna mangngilh kei ni ci-in ah tuni-in ah tha hong pia nuam Topa in malkim hopih kim ciat ta hen. Mi uksiante kahto henla, tua in hong it Jesu hi. Migilote bawlsiat thuakin cih i vekpi in ah tua David tangthu lungngai kawmsa in, Lazarus tangthu lungngai kawmsa in a sanggamnu tektek in, ka sanggampa phong nawl ken, uih ta ding hi, ci hi. Ahi zongin Jesu itna in Lazarus phong hi. Tuni-in vangnei kisa kei mah ni teh, Jesu itna in nang hong tuam nak leh a vangnei na tang ding hi. Hih la lungngai khawmsa in ah sa in, tua khit takteh i siapa Sia Lian Bawi in ah thukhupna neihsak ding hi cih kipulak nuam hang. Migilote bawlsiat thuakin, sisan naisan tawh kitin, huh ding nei lo, mah lampi ah aw. Siampi lianpa hong muh ciangin, lamdang tawnin hong mawhbawl. Na lamlette nong taisan zo. Nang hong taisan lo Jesu, amen, halleluiah. Hong nusia lo ka Tua in hong it Jesu hi, sum le sang in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak hi, sim le vai in i phut ciang, amah nong phawk in, a liang tawh nong hong phuak hi. Na it hun sungah na kawm in, vantung mite hong tung in la, na khanlawh ciang zong na pai dang hong hilh pa. Amen. Lametna kongpi, amen. Suaksak. Na tate mai-ah, amen. Gualzawhna hong pia. Oh, tua in hong it Jesu hi, amen. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak hi, liam le vai in i phut ciang, amah nong phawk in, a liang tawh tung hong. Tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat, lampi ah bawlsiat thuak hi, liam le vai in i phut ciang, amah nong phawk in, a liang tawh tung hong phuak hi. Lampi ah bawlsiat thuak hi, lampi ah bawlsiat thuak hi, liam le vai in i phut ciang, amah nong phawk in, a liang tawh tung hong phuak hi. Ute naute, lasakna mah bangin na muanten hong kimuh mawhbawl in, i lam-ette hong taisan hun tamveipi tak om hi. Ahi zongin leitung mihingte ki-itna bei-in i lam-etten hong nusia in, i muanten hong kimuh mawhbawl mah leh i Topa Jesu hong itna in bei hun, kiam hun nei lo hi. Amen. Tua ahih manin i vekin ah thungetna khatvei nei khawm lai ni. Halleluiah, vanglian Topa, tuni-in nang hehpihna kicingsa aw. Oh, na tate nuntakna sungah Topa nangmah na hopihna aw, nong zaksakna na hehpihna kong pahtawi uh hi. Oh, ta in. Oh, baihlam zan Topa Pasian, tua tawh mulau kammalte malzan Topa Pasian. Oh, khangel vahzan Topa in lam ciahsak ngiat ta in ka Jesu. Na nat ciang kong damsak ding, na nat ciang kong hehnem ding, na zawngkhal hun ciang, na zawngkhal hun ciang kong thakhauhsak ding a, ka lungtangna kuangpi kem, lametna kong pisuaksak, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ning aw. Tua in nong it Jesu hi, sun le zanin nong kem a, i phualtak loh hun ciang zong hong nusia lo, lampi a bawlsiat thuak hi, lampi a bawlsiat thuak hi, liam le bai pum ciang, amah nong phong in a liang ko tung kong puak hi, lampi a bawlsiat thuak hi, lampi a bawlsiat thuak hi, liam le bai i pum ciang, amah nong phong in a liang ko tung kong puak hi. Sanggamte, pawlpi mite a neu pen a lian pen dongin tuni Topa Kha Siangtho in ah siapa zangin ah hong hopih ahih manin, tua i lasakna om mah bangin lamkal ah cimawh dong tuakin ah nang le nang a diakdiak hong tung thakte bang khasiat khinkhiatna ahi zongin ah na kisa in ah hong kin dingte in hong kin zah dingin hong kin lo sa ahi zongin ah tuni na thanem zawngkhal kha i om leh hehpih takin ah thungetna nei ding hi hang. Jesu nang kiang hong ban leh tua in hong it Jesu hi ci-in la i sak mah bangin ah Samaria mihoihpa pen Jesu hi. Nang le kei uppa hi. Tua pa mah bangin ah nang zong pai inla sem in a ci hi a, a taktakin tua pa pen Jesu hi. Ute naute, siampite in, pastorte in na haksatna hong lakkhiatsak zo lo hi ung. Levi mite in na haksatna kong lakkhiatsak zawh loh tampi tak om ding. I siate in hong kin kei tak ei, pawlpi ki-ap hangin ah hong phawk kha lopi uh Sia Lian Bawite in ah ci-in ah na khasiatna om kha hiam? Tuni-in tua in hong it Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Na khutte na lamto in sangpi takin thungetna nei ding hi hang. Halleluiah. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phong in a liangko tung hong pua hi. Tua in hong it Jesu, khatvei lai sangpi na lamto lai. Tua in hong it Jesu hi. Halleluiah. Hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phong in a liangko tung hong. Tua in hong it Jesu hi. Khatvei lai. Oh, Jesu nang na hi. Ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai i puk ciang, aman hong phong in kiang kong hong pua hi. Na khut na lam lai in thu ngen ding hi hang. Topa hong kilamto khutte nangman na mu hi. Lampi ah bawlsiatna tuak, migilote in liamsak in baisak in ah tho zo lo in ah a bawlsiat pa uh. Samaria mihoih pan tuamsa a liammate sadau zutsak in a bei khempeuh sum le paite sik mah bangin singlamteh tungah Topa ka kha uh a ding damna nong thalawhsak khin ta hi. Aw, na liamma hangin ah tunin ka natna uh, ka lungsim liammate uh dam theih nadingin na pumpi tawh nong puaksak khin ta hi. Hong kilamto khutte mu inla, singlamteh tawh nong thalawhsaksa thuphate, aw, kha damna, taksa pumpi damna a thakin Topa ngahsak ta in. Lungsim damna uh ngahsak ta in. Tunin vangik puakin mi khempeuh lungnop suahtakna tawh inn lam zuansak kik ta in. A huihsa ka upna, aw, ka up zawh lohnate uh Topa, aw, Martha bangin Topa khit ciangtan upnate tuni a thakin hong khan ta in. Nangma nasepna lamdangte musak ta in. Tunin kote sungah ka upnate hong behlap ta in. Cinate bek a damsak hi loin, a sisate, a huihsate pian ngei kanin ni li a phak khit tak ciang a thokiksak thei, aw, misite nangawn nangmah aw za thei ahih manin, Topa tunin ka ngaihsutna, ka lametna uh a sisate nangman hong phong kik ta in. Ka vision te uh Topa ka lametna tawh khatvei mimal khat kimte sungah thakin hong thosak kik ta in. Aw, nasep nei loin kum tampi, hun sawtpi, kha tampi ka om khak uh leh zong, aw, ka lametnate uh Topa thakin tunin mimal khat kim sungah hong guang kik ta in. Ka gam uh Topa, ka muan pente uh, ka up pente nangawn un hong kitheihmawh bawl ta in. Leitung nangawn in ah hong kin nawn lo hiam ci-in ah ka biakinnte uh kangin, ka khuate uh kangin, Kawlgam buppi genthei haksa in a diakdiakin Zogam Kawlgam sungah khitui naptui tawh Topa ka om laitak un belh le muan ding, suan ding, leitung lam pan ka belh ka suante un Topa bangmah hong sepsak zo lo hi. Tunin tua in hong it Jesu ci-in la kong sak mah bangun, ka gam hong damsak ding Jesu nangmah kong sam uh hi. Ka khuate hong damsak ding Jesu nangmah kong sam uh hi. A kicimsa Topa ka ki-itnate uh hong lam kik ta in. Ka kimuhdah khakna uh Topa, ka kietsat khakna uh, ka kitelkhialh khaknate om leh Topa itna kulhpite tuni hong lam kik ta in. Aw, tua in hong it Jesu, nangmah bek kong lamen uh a, nangmah bek in nong tungding kik thei a, nangmah bek in nong lam kik thei hi. Ka gam hong damsak inla, ka mite hong damsak kik ta in. Tuni in a khua tui a biakpiakna lui thei lo, a biakinn ah Sunday school a kah thei lo naupangte, a tuntunna mun uh ah Topa nangmah, aw, hong upna uh, hong muanna a khang semsem dingin ah nangma lawnna, nangma ompihna na ngahsak ta in. Biakna in hong huh zawh loh laitakin, leitung hauhna sum le paite in hong huh hong panpih zawh loh laitakin, pilna siamnate in hong hotkhiat zawh loh laitakin, hong mawk nusiat loin, hong khoi-in, hong kemin, ka hih bangbang un kong zat uh tak ciang hong pampaih ngei lo Topa nangmah kong neih khak man na tuah lungdamna kong ko hi. Tuni na tate na ang sungah khamuangin, lungmuangin, nangmah itna sungah a lungmuang a khamuang na tate hong hisak ta in. Na itna a thakin kote sungah hong dim kik ta in. Sia Khai Tawng zangin kote nong hopih a, aw Topa na tuah lungdam mahmah ung hi. Kammalte in ah mimal innkuan Topa pawlpi ah ka din kik zawhna uh Topa hong hisak ta in. Ka nusiat cipte uh Topa, ka lamet beinate uh ah Topa lametna thak ngah kik in ah, lawp mahmahna tawh ko mailam ciatciat a suan zo, a sanna lamah kahto na tate hong hisak ta in. Siapa zong tuntun a paipaina mun ah thupha hong piaksak in. A pawlpi thupha hong piaksak in la, a zi a tate thupha hong piaksak in. A khua tui thupha hong piaksak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi tawntung ta in ci-in Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin, na maipha zongin nang hong bia in, na mai-ah kong ding uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Nuam lua ngei guai, i nung i mai-ah i